Marahaba mendji, watukufu ikao ngamdungao harumwa le daho la Facebook FM. Watukufu ikao ngamdungao harumwa malaho matukufu yahanyu, nyi mdjihundrao hundani, na nanyi mdjihundrao pvondze, ndo tsumbushiriyani tasi ndjema, rembushiriyeni mtsana mwema, rembushiriyeni unono na afya heni mahalani ikao ngamdjihundrao. Sha kabla radjahaka ndjia harumwa masuala yahatru, mana ngasina masuala ikao ngaridjo yuzisa bwana mtukufu bwana Abdallah Abdou Hassan, sha itsoka wadjibu rimdjuzeni uka ngasina masuala mendji, minhu ngaridjo pvirilia le suala laheze mvua ndziro ikao ngaziremao yentsi yahatru makati ya mwiso yanu, ngaridjo pvirilia wadjau wo mvahusu we siasa, ngaridjo pvirilia mbapvi wo mvahusu wo wade wahe kolera makati yalo nayo yanu, ngaridjo pvirilie yeka rundru nafasi, ngaridjo pvirilia wo mvahusu wo ye passation e makati ya mwiso yanu. Yo nde masuala awalu ikao ngayo mshindzi, ikao ritsongo ripara Abdallah Abdou Hassan harumwa ze mimbari za Facebook FM makati ndanu wayo, yapvo karina uka walewe haku hauka ritsaho ratirape wakati, yapvo assalamu alaikum mtukufu bwana Abdallah Abdou Hassan. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngauno huriya wa segondi ngapvi yapvo ule uli wandru ikao waridungao, nanu wandru ikidjoka, ngwadjoko djaridunge makati yatru yadjao. Tsinike mara ya ntosa na salamu na amani no makinifu na bahati ndjema, inshallah taala. Naam, kartsuka wale haku bwana Abdallah Abdou Hassan, arandja harumwa masuala, ukaya riono suku wa djana, mtukufu mudiru wahe e programme bwana Ubedillahi Mshangama, halahikiwa harumwa daho djitukufu na nde daho la Chaîne Libre de Comores, e masiku ya djana. Ka Wakomori wendji wadjibiwa, djeheli kwa Wakomori wendji washangaya, ye umreseve wa Ubedillahi Mshangama bwana Abdallah Abdou Hassan, huziwona namnadje yela majawabu ikao, e masuala ikao hauzisiwa, e heli waona Ubedillahi Mshangama hashindi hareponde ye namna ya ladhimu, ye kadjashinda, ye hende namnadje, mtukufu bwana Abdallah Abdou Hassan. Marahaba mendji, suala muhimu hapvo watsauwa wandise masuala ya Ubedillahi Mshangama, andani ngamudhibitisho kaya Ubaidi tsimbalia sawa na Muhammad Abdallah. Naam. Mwana hangu, kabla ukaya mnashioni, au mwanashe wa mndru, sha mi hwambola mwana hangu. Hazihakikisha djana. E ya pvili, ngamdjo subutu namoke mahadisi ya djana, tsisa tsimkazo mhono pvwetswa dju. Tsimnika indru shambwao nde djaza. Haukaya mpango wa lera mbili na dakika, kapvatsi suala la mweshape. Naam. Yapvo ngamdjo subutu nambe ndjaravu za bure, ndjalela mwana malezi ya bure, ndjalela mwana hazi ya bure, ndjalela mwana kimaesha bure, ngamfikiri ukaya Ubaidi hareponde e miso suku wa djana. Naam. Tsirenge pwe zindji, hususwan nde pwe yo usafarini, na Moroni, na Fumbuni, na Mbeni, na Ntsudjini, na Mitsamihuli, ne midji ila. Na ndo honese mashababi wananyoka, na rirentsi wo ufumatso. Heni yadunge hazi inu. Nena mndru atsabe nguro, hodunga ndrongo fulani, ba mi msafarini. Naam. Haonesa ze voyage ya pashi yawo, nele gara loni loka, tsambu pvala ngapvo ma journaliste wananya, wafanyo voyage zindji, zo kweli. Na kapvatsi mndru ya paro zamba, na ngapvo wafanyo mwezi, wafanya misafara miraru. Kapvatsi uparo zamba, na wao wandru wa Mitsamihuli, wa Mbeni, wa Ntsudjini, wa Mitsamihuli, Naam. Ikoni, wontsi ngwafanyo misafara iyo. Hakahoneso kaya, kamdja paro esha wavumbulwa. She mana wavumbulwa unda we yakaya, ye msafarini mwitsandzeni. Halafu, ngoneso ka kedja mérité, baada mdzadze wahe maskini, mbaba wahe maskini, hapvuha mdji wa hule, yapvo kedja stahiki yafanye msafara, ani ila indjipvia. Haukaya mimi Mtsudjini, ntsitsodharawe Mmilembeni ne Mzibandani, baba kapvadja ha mhuu pvatsina mtiti, kapvadja ha mtiti pvatsina mhuu. Ila tsi mtoso, hauka hakotowo wana wa masafarini. Na afwan, safarini, Naam. intsina wili ali, hau distance, safarini nu twabia. Ze ndrongo yazifanya, iwoneso kaya, Itsandzeni ila kapitali, raha na walona kapitali nkuu. Namnadje? Ndeze twabia yawonesa pvala, ya uka mndru yazalwa mahala dje Itsandzeni. Yawonesa ukaya, Itsandzeni kaudjulwa Maburuku, na Nurdin Basha, na Normal. Ha? Leo ngedjulwao tsena ha Ubaidi. Ndo mdjini ho Ubaidi. Iyo adresse. Naam. Yapvo, katsi safarini, Itsandzeni kahutsi ma safarini, hauka safarini, iyo tsi distance wala tsi nawili ya wali, sha safarini zo twabia, kapvatsi mndru yadjo renge Itsandzeni ambe hula safarini. Iyo ya pvili, ya raru, esha ndjipvi yendri, ndo ukaya hasubuti hamba djami. Hauka mimi, eka mndru amba ukaya, we mwandzani wa Msaidie. Ah, mi mwandzani wa Msaidie. Sha Msaidie yo mwendeswa hahe, yo kedja husu Abdallah, wala Msaidie mimi eka ngena ezi mi tsi ndo mdjia, e namna nlo mwandzani wa Ridja, nlo mwandzani wa Fahami, nlo mwandzani wa Yusufu Mohamed Bwana, e pvanu emana ntsodjodjwa naka mwandzani wa Msaidie ndri. Naam. Ko karitsi teyani. Ye journaliste ngodjo kwandza kedje kakatsina relation ya wanadamu. Hasubutu hazamba pvatsina hura. Hauka pvanu eshiriminyao, mndru nguroze kufuru zahe ze réseaux. Hasubuti hamba hoziswa le suala ari we mwandzani wa Fatihu, mimi djana hada nakaudjua. Ewa. Ndjaparo djua wala ndjaparo muzisa, ya ukaya we mwandzani wa Fatihu, hawe tsi mwandzani wa Fatihu, hauka yo tsi rôle yahangu. Mi tsi ndo tsauliya ye mwandzani wa Ubaidi. Ubaidi eka ndo ntsauliya mwandzani wangu. Yapvo yo tsi rôle yahangu ndo muzisa hari Fatihu mwandzani waho mi hindri. Djana thibitisha, mi djana handa. Nakaudjua ukaya Ubaidi ye mwandzani wa Fatihu, hazamba waye. Yapvo apvaha mbese, wandru walawe mabwibwi, en tout cas mimi tsi mwandzani wa Fatihu. Mi tsi mwananya, mi tsi mkaribu mwahe, mi tsi mdji, tsi telefoni, tsi ndziana tabarza, mi tsi mdji mbapvi hanu. Djana handa nakodjoka Ubaidi, ye mwandzani wahe yo droit. Halafu zindji pvia, baada hala mhahamba uka, ye mwandzani wahe. Yapvo kapvatsi mabwibwi. Naam. Na pvo nge bidi mndru ado aswime. Yapvo rangu djana, esa oneso ukaya, zo kweli, ye mwandzani wa Fatihu. Ngwelewa hadisi? Ana. Mimi tsuzisiwa. Hari pvanu Ali Amani wi, ngamina maha kume na mingapvi, yatimu maha 14, mi mwandzani wa Ali Amani. Edjo kwamba tsidja undo, mi mwandzani wa Ali Amani, juge Ali Amani, mi mwandzani wa Sako, mi mwandzani wa Yusufu Ali Djae procureur, tsika mwandzani wa Mohamed Abdou, tsika mwandzani wa Legionnaire, mi mwandzani wa juge Abdou Ismaila, mi mwandzani wa Djahi, majuji wendji na mavuka wendji wo wandzani wangu. Sha Ali Amani, Naam. Rangu 2000, ila 2000 ndri Azali yarenge ezi, rangu 2017, mi ndjakana relation mi na Ali Amani. Na pvo tsika mwandzani wahe, yanonesaye, juge Feswali na Gérard. Wende yanonese majuge, oko siku yakola Amini, mi nde namkazize micro. Ha tafsiri yokaya Ubaidi yo wandzani wahe na Fatihu, yo tsi ajabu. Yo tsi ajabu. Yo tsi ajabu. Eka ngapvo za bwanda zahe zo za Ubaidi na Fatihu, sha ho mzi yake kaka mwandzani wa Fatihu, au Lukumani, yo hatwari ndziro, yo hatwari ndziro. Pvanu Mhadali, waziri Mhadali, yende yarenga juge Sadati, yende yarenga juge Sakina, yende yarenga juge Legionnaire Djae, yende yarenga juge Djae, harenge majuge wendji pvala wapve hapvo ndzende wasomo. O wandru wawo pia, wo wandzani wa juge, wo wandzani wa waziri Mhadali. Ye kwadjafunga Mhadali? Si, si. Wo humra ntsu mfunga. Badi waziri Mhadali kadjapve hawana wende wasome, wake kwadju mfunga. Hauka ilo suala la siasa. Na pvo apvaha, ye wandzani wawo pia. Epvanu mana Mhadali yadjodjoka wandzani. Baruana yadjoka mwandzani. Ridja yadjoka mwandzani wahe majuge. Wala pia wadjodjoka wandzani wahe majuge. Abdallah mana yatsodjoka wandzani wa wendri. Ye Ridja kola wafungwa, na wavu kaunde mwandzani wahe majuge. E Mahamudu tsi mwandzani wa majuge, kadjafungwa, hafungwa, fatsuze mimi. Naam. Mi mwandzani wa majuge, mi mwandzani na Ali Amani. Rangu 2017, ndjakana relation mi na Ali Amani. Sha rangu 2021 nafungwa. Yawono kaya mi mwananya rakana relation ya wandzani, yatsunsisa ngamani. Tsamba mwananya mndru ndo ya mndru yamdjuwa o wakati wakafa. Ndziro. Yatsundziha namo, na idjo mkini juge mndru adji yanidziha namo. Yapvo ula unanya na paro mdjuwa, tsu renouveler mimi. Yauka, hanihuyi mbwani, ngamdjo mhuyi dju. Hauka eka tsi ndaye, 2021, ndjoka pvanga mi almaruhumu ro prison, ro malaraka. Sha ye ngama ya gendarmerie, inihifadhwi ndjafa, yapvo ntsina droit uka mwandzani wa Ali Amani mshukuri. Naam, naam. He, yapvo tsikwandza none soka Ubaidi, hamba ye mwandzani wa Fatu. Kapvatsi hata mastaajabu, ibakisha, ye Fatu hungurumiyo Ubaidi, au katsumrumiya. Ilo suala la Fatu huna, Hauka Ubaidi ngurumo Fathu. Awe ka Ubaidi ngurumo Fathu hizo za hawo, wo waili. Sha ho uzi ye mdru atsike mwandzani wa mdru, ngamu confirmer uke ma opposants pia wo mwandzani wahe majuji ne mavuka. Ngamrudi ni confirmer pvanu kaya, o wandru wendesao ye yezi, wo wandzani wahe e mawaziri ne madirecteur, e mafura ndo wawatiniyao, o wendji. Mimi haramu tulaka, kuno parisa telefoni hangu, kuno na daho la mdzima, kuno na biro ya sirikali. Sha eka nde majuji, ne mavuka, ne mamiliteri, enge tsi nde mamiliteri pvo naka mwandzani wa militeri, ndjo katifu 2020, pvwa dju. Mala nakorewe pasi. Sha pvaka santima ye gendarme Mnyadombweni, yakoni huyi amfagi, ha? Enge tsi ndapvo kahaka unidjuwa, ndjo kati apvaha tsifunihwa parla, tsisiswa nanga. Sha pia, ndapvo naka mwandzani wahe, naka humdjuwa raka ulauliana, hadja santima. Ehe kandja komdjuwa ndjo kati kamrindi. Hena mdru tsudjuwa mdru, yo mfulahidi. Epvenge, Ubaidi hazamba, ibakisha. E Ubaidi ye mwandzani wa Fathu hudje. Mi ntsuzidjuwa djana handa naka udjuwa. Naam. Sha yo droit, mdru ake mwandzani wa mdru. Mimi mi tsi mwandzani wahe, mi tsi mdji, ndjaparo mbona, sha Ubaidi ye humdjuwa, yo affaire hawo, na yo droit yahahe. Epvenge tsidjibiwa, zindji tsino shinda nizambe pvanu, sha ye mission ya Ubaidi ya djana yika riche, hata eka udjo angalia, she libre ye ufanya mission pvala lera djazila, eka hangalwa na wandru wendji wa wandru 300. Djana atimizi 1400. Apvo yo kawo mpango ukana faida. Yo, marahaba mendji bwana Abdallah Abdou Hassane, sha mfikiri ukaya zo tsi mengoni mweze mada sha zile. Voilà. Hamba ngu. Kwanza nipviri lenke na fura pvo raza mwana ta ya shinda kingi ya mission djaila. Sha ngaridjo harumwa masuala ya Itimbi ikao nde yari hantsi pvanu, yado mva husuo, ze mvua ndziro ikao ngaziremao ye ntsi ya Komori, e makati ya mwiso yanu, yaani ketsina Ngazidja, ketsina Mwali, ketsina Ndzuwani, o mahalani pia huzirengwa ni miro, makati rizambao yanu. Dje heli uko wadjau tsena, ngaridjo virilia mbao pva husuo ze ndrege, ziwandza za ndrege hapvo yaka pvanu rizambao, kapvatsi avion idjo ukantsi, hau amani na usalama, haini mdru yapashe avion yapvo, wedo aswili hunu masiwani, nguparo shahada, na haini pvahanu pvokaya, daika yaparwa, ngwawaparao, hapvo yakaya mdjo subutu nizambe, usiku wa djana, ye Ethiopie, ika handze kentsi, mara za timizi ndraru, hwenda nne. Ndapvo yaka udjo ikiri kentsi. Dje heli uko wadjau tsena, ye avion yambwao nde Ewa, ikao yorenga wa Komori, randzi nda hunu Ngazidja, utriya harumwa lesiwa la Komori, la Maore, idjuha pvanu Ngazidja, ido kantsi Maore, kedja djuwa, ika udjo nda rudi redjei hunu Ngazidja. Ngedjo fanya msafara pvo djioni, ende yadjo kentsi Maore. Ndrongoo hama nda izo ngazipvirao wadjau tsena, ripvirile mva husuo, ye poro ya Moroni, tsuke kade ya Moroni bahi wadjau. Ndeze poro, ndeze poro, mana, naam. Kapvatsi zilo nyangu, mva husuo, ze poro neze aéroport. Ye ndrongoo hama nda izo bwana Abdallah Abdou Hassane, ngodjo zipvirilia namnadje, e makati ndo nayo yanu, harumwa hawa ndziro hama nda yinu, mtukufu. Marahaba mendji. Ngamfikiri ukaya, e masuala wayamba apvo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam. Handani eziwandza za ndrege za Komori, tsidjwandzo wandru walo pvala wapvire wandjie ba ngwari trouble yo. Eziwandza za ndrege za Komori, ze ndrongoo zadjiri wo usiku wa juzi. Naam. Ila ndrongoo ndziro. Hususwani, ndo ukaya mndru yawone roporo ya kamili ye karo ya mbuhe. Ngapvo magama, wandru wende warenge tapis rouge, wafunihe magama, wafunihe ne tapis, hama pvala hula Beti Salama. Wakati kawe ila nde shiwandza sha ndrege, hena usiku ngari recevoir wadjeni mbali na mbali, harumwa ntsi yahatru, ne ila nde roporo nkuu yahe ntsi. Naam. Wo sikitifu, ya ukaya ntswelewa pvanu daula shinu indrini, au mndru yanikwa makara ya daula yayendese mwanadamu indrini. Hauka tsi paro ziwoneso kaya, harumwa ye hazi nyangu ya hunu Komori, mba uprocureur na mba uraisi. Mndru adjo shanga, ngosubutu sidjini wo uraisi wa Komori, no procureur wa Komori. Naam. Mi uzamba mziredjezo. Yeke pasa nivotwa maha 5. Naam. Nilipvwa 12 millions. Nike na indemnité ya coffre noir. Nikane mapesa hele paya. Nende pvondze, ani ngampashiyo. Niremwa défilé. Wandru wanibaliye ha mapaimpu. Nende napashiye nende. nende nanikwa bahasha he ntsi nidzihe ntroposhoni. Nrudi nidje niremwa djimbo la twaifa, nnikwa ntosa. Nrudi ndje nirenge sha hatru ndrumie ndo mdeyani. Wo ndo pvi yadjo shindwa nimba uraisi. Pvatsi no kaze pare zipvuha mzitiyo. Kapvatsi mwenje ntsu shindo tiya. Ero poro epvuha. Ze poro ziminyiha. Wo msomo ze likoli zende nantsi. Mirwa madji dzubu hata kapvatsi mbashawiri. Wo ndo pvi yadjo shindwa nimba uraisi. Hata Athumani rali kume, hadjo endesa ndro, raha na Athumani Azali, amtsore hanya za Athumani. Ewa. Athumani rali kume hadjo endese daula inu ndro, raha na Athumani Azali, huka Athumani rali kume, amba ye mwade she tsofu wemba koti. Heni sawa mwana we tsofikiri kola ministre. Athumani rali kume. Haki. Na ya kwandza sheri shinu. Sha ndru wamba ye mdjinga. Ye tafauti ya mdjinga no yulo mwe mendri. Za hengu shiwaniyo sa heni wa siku mtso da. Apvo mtsauni waneso kaya. Naam. Hwendesa ye daula Komori. Naam. Inu hata mongoli, ulo na maarifa mashasha adjo shinda yendese. Yeka ye ntsi ngendeswa we namna inu. Ba Azali woyi. Yo tafsiri yo kaya, kapvatsi haja ya hwendekana raisi Komori, itsoko bidi na mdjuke daula. Hauka ngarono ye misira djumwa, ngarono ze place publique, ngarono ze bibliothèque, ngarono ze foyer, ngarono ze terrain za foot ne za basket, ngariwonao ze likoli mshindzi ziwahwao, ngaronao ze parezi. Bahi mimi sa nadjo kaya mi raisi wa daula, tsidjo fanya sharia yo kaya, ye raisi udjo do votwa pvanu, ngwelewe hadisi, weye haza he relation ya pvondze sha hundani ya tire nkwa dzitso. Na ribule ma préfet, ne ma maire, ne ma chef de village, ha? Ne makantsi nkandu wa midji, wa gérer ye ntsi. Ridje riwone ka muda maha mili, ye ntsi inu kedja basauha. Halafu ye diaspora ya hatru, wao nde mabalozi wa pvondze, wenda no hudja. Sha ngandzo ye ntsi yike na raisi, itsitswambwe ntsi ngedjendao, ngaridjo do mpara, popotamu. Ewa. Ani limpopotamu. Ye raisi mkomori ngabidi ado parwa popotamu, ani popoti. Sha katsina zo renda. De kinyume ngurengwa ezantsi hazidjimilikisha. Sha mi tsidjo amba ze dhwamana nge dingohi, na zirengwa ne midji. Hauka le bundo lahe ntsi inu, ye midji ndo wezingara ne diaspora. Karitsina ta tafsiri ya raisi pvontsi djumwa nko yadjo amba mawaziri wana masinamu wahe ntsi inu. Apvo tsikwandza noneso ka ye roporo ya hatru. Ngamparo ye diaspora, ya uka ahe ya zapvira, ngamonao ye Air Comores yifusa pine kado ndraru, le piho liwehe wandru wadaza. Riwono emeni ya yiwu. Ye AB. AB Aviation, riwono ezadjiri. Riwono meli zindji zaranganyiha za Samsoni na Shungi na Madjiriha, yangamiza wanadamu, kapvatsi hata mba Costa ko mahakama, riwono ezadjiri Mwali, AB Aviation. Yapvo, ndo honeso kaya, ye lera yo kaya ye diaspora, waheze ledji. Rapvo edjaka dje meni ya idzubu pvala yangama wandru, emaana Mngu naripvwene shari, sha ngammono danger ke roporo ila kedja balwa, ngapvanukao mayiti. Na Mngu naripvwene shari. Ewa. Ngapvanukao mayiti harumwa eroporo ya Komori. Ngapvanukao mwazi harumwa eroporo ya Komori. Huonesa mfano ya mvio mbili zatsudjo kantsi. Djana. Djana, zenda hata zenda za tourner Maore. Ngapvo yawahi ya kantsi ya balance, gashe he dungu Dubai. Ede ya juzi. Juzi tsena, waka urudi wendo hawanihwe ko Sukuma. Hahawambi na pvanu, amvio yo nasi hahawambi. Eroporo yo kambi hahawambi. She roporo kedo kambi, hapare zapvuha. Yo hatwari. Epvenge, amoneso ka unu wafati. Sha, ngamredjezwe maraiya. Hauka emaraiya, ndo warema wo wandru wanu makotsi. We warema mazamfa. Epvenge hena hala tudjo pvanu, ye raiya mkomori, harumwa pvwa mfuvu djana, ngena 80 wayeshe, harumwa engama yadzubise Komori. Hauka emwinyi ntsi nde raiya. Eka raiya hemi ngwangalo ye mdhulumu nguremwa makotsi, na wadunga harumwa mitingi, na hwaniliya wandru wa mada wanu, ngamfikiri ukaya emaraiya wa Komori, wo ndo lo ajali ne ntsi inu, hauka kwatsudjuwa ezi wahundrao, hemi pva piya, ridja harumwa eporo. Naam. Karitsuvumbwa Mwali, eya Ndzuwani se ranganyiha. Hakika. Apvo narambe uka hutsi poro, nde ya Moroni. Ikao ngaridjuwa ukaya, pvwadja mzungu tsi zamba ndro pvala, hadja hafanya plan he poro, ngapvo wana wa Komori wa kapteneri wafanye plan he poro. Ze miliari zatolwa apvo zifanye poro ye mzungu warenge, hendzahe, ye plan yenda ye déposer nde plan hwana wa Komori wefanya. Na apvo Moroni terminal, ngasina mahakume, hafanya contrat yene poro, mahakume kayihisa, ngu renouveler, hau yende zahe. Halafu ze matériel zilo ho poro. Yeka sa ye mahakume ihisa, ye matériel yala piya ngaredjeyo ye daula Komori. Yapvo ngeredjeyo owana walo ne poro. Sha ye mahakume pviri, wadja waka urenouveler, warenge zila matériel ngwarumiyao. Harumwa e sharia sha poro, kapvatsi ruhusa ya mrubu wa agence pvo harimwa e poro. Moroni terminal ndarenge mdjeni, hadja hamnika ho hula Moroni terminal, hamwadjirisa ngufanyo agence. Izo zo kobasha na mula. She poro yo kena agence. Moroni terminal wo mdjeni za barindri. Ba ngado wenye poro wende washtaki, wana wa Komori, wasaisisse sirikali, wala wayilwa 3 milliards. Hapvo yakaya ye zombo zile bido wazadjirise de capitaine ne manutention yo poro. Sha Moroni terminal na baadhwi ya mawaziri na madirecteur, wasasanya, ngwarengo ze mfaida. Ani, risamiziwa hata ye shahatru, ngarimiyao e shahatru, ngaradjirisiwao e shahatru. Yo nde mana pvoko conteneur ya 25 pieds, wo ushashi ho shindo dédouaner 200000. Ya 40 pieds nguwaswili 2 millions. Gari la kofa 20000, 200000. Ba hata moto. Mndru yako utowa rali 3000, ngwenda wata 20000, 40000. Moto. Ye maesha yidja hasibabu nde Moroni terminal. Na weka ubidi wendzawo, au wadjire zombo zila. Hauka pvanu ye mana, ratsuka ukingiya ye poro, ndapvo ratsuka na matériel. Leo ye matériel ngayo yahatru ke contrat isa, nge bidi eka ngwa renouveler yo wahule zombo. Eka kwatsu zula zibakishe daula Komori. Sha pvanu wakati wa majahazi, ye douane ka rahisi, kati ya shungi na majahazi, ele oritsopva mndru adja arenge poro, yasahilisho wanantsi, mwanantsi katsushindo dédouaner mba hindru, yenda one zadjiri Ndzuwani juzi. Ya ukaya, ye sac de voyage yahangu, sac à main, nge bidi nilipviye, mndru nanambiye ntsi ndzima. Aéroport au poro, mndru ze kilo zahe mna mkoba ho wa bawani, ni mna valizi wa nkodeni, unambe mndru ya paro lipvisiwayo. Ndo ka Ndzuwani irendwa etreya, Ndzuwani irendwa hama pvala shilesi wa Malarenyo, isiwa sha mbali. Hama pvala shilesi we koloni. Na hata Maore wa coloniser wano karitsu kubali ngarambo shila shahatru. Ketsu bidi mndru ale Maore adja alipviswe poro wa Moroni. Hauka Maore yo Komori no ngwalipvisiwao. Kena ukubali rirenge Ndzuwani. Hauka pvala sa rikubali uka shilesiwa sha colonisewa. Na Ndzuwani wao nde masiwa hatru. Ya uka le wate mna saki wa mbali ya ulipvisiwa, wao wana wa Ngazidja wenda warenga ye sirikali, warenge douane, ne poro ya Ndzuwani wairenga mateka. Ezo wadjo uzamba mba, o wadjo uzamba nde maraiya, hauka ngariwonao Azali ngwendo Ndzuwani, ngutrilwa mafuleri, notrilwa masalale, mndru adjo amba sha kwadja mvote ya karumwe masanduku ndo. Eyo ndrando. Eyo ndrando pvoko pvaka makandida sita ko yahundra. Wontsi wamba wahundru. Ewa. Yapvo, wontsi wahundru, ra Azali ra wala wahundru. Okani Mungu tswamba hundru. Salimu yahundra kwadja kubali wontsi wakubali uka Salimu she Mungu wamba hundru. Yapvo mtsononeso kayi ni zundru e Komori, ne ze tabu zahe masiwa, wadjuwao nde maraiya Komori, hauka wo ndo wawaremao makotsi. Ntsi zidjistehiyo, o wandru wala kwadjadjo subuti ware domino na karata mdjini. Kapvatsi waziri adjo subuti no mdjini hao, ko yadjo amba mudiri jimla. Rindja harumwa ze mvua ndziro. Ye ntsi inu, wallahi tsi hwambiyo kedjo endeswa ni Mongoli. Hauka kapvatsi mndru ulo na maarifa mashashi hama Gondzi na Mongoli. Wandru wandru pvokwe maarifa uyo mashashi. E madhwamana he ntsi inu, waraswilisha pvanu, zinu ankili za Mongoli. Na pvo tsi nde Mongoli Mtsudjini. Ewa. Ye Mongoli Mtsudjini ne Mndzuwani wadja na midai. Tafsiri. Amada Sendu henda harumwa konkuru yapvo hundru midai hadja ya dhahabu. Yapvo tsi Mongoli tsi Mongoli. Ani Mongoli ya wawamba koho wanu warumao. Mongoli wa Kigondzi. Hauka zi ntsi twabia za hapva hanu. Mndru wa madji wa sa handani. Kudja shindo tracer ndzia harumwa maha 48 ye indépendance. Pvanu inu tsi mndru wa madji par hasard. Pvanu le dzaha la Kartala. Ngapvo dzaha la mndro. Ngapvo dzaha la madji. Hena ntsi djistehiyo pvatso haze ndzia. Zofanyiwa rangu Kartala hata ho baharini. Ro pvahanu pvwa mro, ro pvahanu pvwa madji. She ndru pvoko kwana ushinda wafanye ndziya ndele gapva. Kwana ushinda wafanye ndziya hawani waziye le gapva, kale le dzaha lidjamba. Sha mndru nanambiye, mndru yasoma ndrongoo za dzaha na mndru yasoma ndrongoo ya makafa, udjo kodja ike nguni tafautishe sawa na mongoli na Athumani Rali Kumi. Ye ngilimu zawo ngizo ndahu. Pvanu nga ilimu itsofayi mndru, yoyo hambwa ngilimu ya malifu. Izo Ali Swalihi hazamba, hamba ukaya pvanu e madiplôme baadhwi yao ya Wakomori, zini diplôme za malifu. Pvanu ze ndrongoo tsi nde ka mndru afanya mavomezi, lasoma. Ukapvo mvomezi lasoma, lo udjisa hata lona rangi. Uparona nyoshi ya rouge. Uparona nyoshi ya bleu. Uparona nyoshi ya jaune. Yo tsoka ndzido. Bahi vomezi wende dongo shanje rangi na mavazi mema. Wedo na vomezi. Hauka vomezi wola mdjizi tale tso dwamba somo. E hazahe ya tsotse miwanga, ukapvale tso djita no menuisier, ani utsotriya ndrongoo shonga, kapvatsi mdjizi tale mavomezi. Mndru donga la vomezi, yakentsi vuri yapa, mafuleri, yende yatsotse shovro, yatsotse mwanga, ngadui. Kapvatsi ngilimu ya pewa, ma ngilimu ya vomezi. Ya vomezi. Ba ndo pvahanu e madiplôme, baadhwi yahao, walo ne za ilimu za vomezi. Nda pvanu, mndru nanambiye, mndru wa madji wa maha 48, mndru yatsushindo resa ndze uka, idjo mkino mre mnu udzube ha dharuba. Pvanu Dubai, juzi warohorwa. Kapvadja timu mwezi, ye Dubai redjei kudja djwa minu kahula mala hwa dzuba. Hwelela madji. Hwelela madji. Eye hunu. Hunu eni shaminyiha shiminyiha. Heni yatawa makazi, atawa makazi. Apvo bahi, ndo tso rudi ende yalekezwa na magara ndo arudi yadje, mwahani wo mro dzube rwa. Mngu naripvwene shari. O wakati le dzaha la Kartala lidjo siha dzaha la mro, entsi inu ngerikiyo. Hauka kapvatsi ndziya yo kalipvire. Ewa. Kapvatsi, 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 kapvatsi. Na pvanu mastaajabu, mo likoli, wasomao pvondze, wo hundra diplôme nkuu, hata wazungu wadjao Kartala, wo udja wasomo na wana wa Komori, ngamulapviyo, o wazungu wala wo hula wedja hunu, wedja weritoka ngwafanywa mitihani, wala ngwadjo harumwa stage hunu, ngwadjo wasomesiwa, wehidja tsena wodja kama ze mfwa hatru. Ani, ngarisomesiwao ni maparese, wala pvanu wandru watsorengo kaya, hena mzungu, pvala yena akili. Na pvala Mnyezi Mngu hakwandza oneso ka enge mzungu yena akili, e mapopoti madu yo kamarari ho malukani, wotsoka mapopoti mankudu. Ila alamu oka kapvatsi mndru mwendze tswe dziro sha cancre, hama mzungu. Harumwa mo likolo wana wa Komori wasomao piya mnyosubuti nulapviye. Bahi wotsoka maduwa yo wa Komori, e mafrike. Sha sudjinuha, sudjidharau. Rengo ka sura mzungu bahi hata mo hatru. Sha wanu wanu ma stagiaire, wanu wadja wafanye formation Komori, wadja wadjirende mazemfu, wala mafundi wawasomesao, wadjitutuza. Sha mda wadja warenge avion aéroport, watsongorenga wo wengwe, uholewa, upvahizwa harumwa e avion apvasha uredjei pvondze, wahelelwa ntsahi. Ani, makadre wazitswa ntsahi. Unu wengwe wa ntsahi, wo wengwe ulo no wana wa Komori. Mndru atsikiri ashangazwa ha diplôme, unambiye mva mdzima, mva mdzima. Watimiya mndru amba uka undo mva wenda ndro Komori. Tsonambiye, mva ndau. Undo mala ndru wende wapvulwa usoma sardini, wenda wasoma uba mabwati, pvatsino ufanye sardini. Ufanye sardini. Na pvo ngasina bahari. Pvwapvulwa ndru wende wasome, ndrongoo za ukuvre, ze mfi zahatru, wende wasome uba mabwati. Eba nungo ndo wasome uba bwati utrende. Ndru utrende hasomo ho ukuvre she hindru ne ze produit, nge udjo soma le bwati. Sha wende wasome ube mabwati, vide, sha kwadja somesha utri. Yo nde mana pvo ka madiplôme baadhwi ya wa Komori, tête vide, ritsishangaziwa. Pvanu usoma, na akili, na hikima, izo ndrongoo ndraru tafauti. Mndru atsidjo rengo kaya, pvala mndru yesoma, pvala ye mdjuzi, ze ba za université tsuka zisomo, no ngizo yapvo ne matablo. Na marahaba mendji. Yapvo mtsaho ntimizi nuhoneso ka, ezo ndra yentsi, ye raiya mkomori, nge dhwamana, ne zidjirwa harumwa entsi yahe. Katsi wambilwa, katsi Abdallah mwaniliye, katsi mndru fulana mwaniliye, hena domoni, hena domaine piya, kapvatsi domaine itsona mva, wenda muyi, au wakamiliha. Apvo ye raiya mkomori, yende ulo victime ne zidjirwa harumwa entsi yahe. Ebe nge harumwa mafundjane 80 maraiya Komori, ngwao madhwamana ne zidjiriyo harumwa entsi inu. Mndru nahabile nafsi moya, mndru atsihabile Abdallah habili mndru. Opvandra waswili pvanu, mndru ngudjo djani ya mndru atsidjo rohorwa ne nyumba, sha kana hwane ya Abdul Karim wa wahwaniliye. Tso djani li. Pvanu mana ndzo nushemeze zo tso djishemeze nde. Koze tabu zilo mile pvani. Naam. Izo nde zilo ntsudji. Emana tso ngwandzani hwaniye ntsi djani yendre. Hena mndru na djani ye nafsi moya ho pvandra waswili. Epvenge, entsi inu kaifanyiha hantsi, tsi ha undro, tsi ha unayi, tsi ha udjitosha. Kaumu pvoko kaidja paro zalwa pvahanu, e kaumu wa Komori, kaumu itso udjidjuwa. Sha pvo leo waziri ngudjo dja pvo yatowe zihwi kume yazinike she mfwa mdji, na zitswa zili za mdji, yazinike mashababi madiplômé, watimizi walo nyipandoni, wadore makotsi no wadungwa mala wenda wandru wa hudjala we ya mabeneni wonao. Sha kapvatsu djihisi ya ukaya mi nde udhulumiwa. Enda wone mdji mdzima, mdji mdzima. Enda wone daho, ngamutoro pvanu. Ilo daho maskini djitsahe, le daho litsona mwana diplômé. Ngono mndru mbaba mdzima, ngena wana raru, ngena na fukare, o watsani wahundru bac. Mdzima nde yondra bahati ulo stagiaire, e yatsundra mndru ya mbale nda pvala. E yondra bahati yahenda biro, mwanamshe, ifato we droit de canapé yanukwa msi, o wananyaru. Mwanamme, ngubaka pvata maha mitsanu stagiaire. Na apvo yo obligé, pvanu tsi ndo ka mndru apvire likoli, naam, iyo droit, pvanu ngapvo droit, ngapvo devoir, ngapvo avantage. Yo droit yahangu nifanye stage. Harumwa entsi yahangu, honrenga hazini yo mbali. Sha hofanya stage, iyo obligé. Hokubali unrengwe yo devoir yaho. Ye avantage yo yahaho kasiri tsungwa wandru warendesa mdjoka ngodjo kana gari, ngodjo pasha avion, ngodjo kana mshahara, ukena biro ndjema, ukena koti ndjema, ulole mdrumshe mwema, ukena master yo nda no hudja. Iyo avantage, pvoko sontsi pia karino djo zihundra, hauka we mdru mwahatru. Sha rangu kutsu zitekeleza, we kudjukana haki, eka kutsu tekeleza ye wadjibu. Hatafsiruka, we kudjukana droit, eka kudja tekeleze devoir. Yo tsi mpaka upvire likoli. Epvenge hautimizi, utsinambe mihimere mwe Komori, naam, uzise marangi ya Komori, hauka e Komori, inu ya wandru wendji, inu ya wana wa Komori wendji, ezi wahundrao kwatsu waona, sha mndru nge tarani kwa 200, yareme umwangamizo kotsi. Epvenge, opvanu rawaswili yapvaha, yaumul hasirati wan nadama. Hena mndru nele komo lahe. Yaumul hasrati wan nadama. Bwana Abdallah Abdou Hassan, huzionesa pvanu ukaya, haurizipvirilia pvanu ukaya ngaridjo pvirilia mbapvi. Omva husu wole suala lahe kolera hawe yakaya harumwa muda mshashi yapvo, owa Komori ngwadjo ndjia harumwa confinement, djeheli uko Belu hazionesa ukaya pvanu hundra le 10 laho mwezi wa mai, ka ngaridjo hwendelea harumwa ntsu mbili pvanu, wa Komori ngwadjo ndjia shipvani. Namna yokaya, kapvana udjuwa, pvandru wado kana mitsanganyiho, hama nde, ngaritsojo koredjei hama nde wakati ila pvakaya ye coronavirus. Suala hama nda ilo wa Komori ngwadjishangazao, yokaya, wade kotsi mdziro kati lwa shipvani, o wade ngo kaya, ndrwa renge hadhari namna nyirwa djina, sha, inamna wa Komori waliyo, ngwadjishangazao. Yo pvandru wa bwana Abdallah Abdou Hassan, hudjo pvirilia mbapvi fikira hindri no mva husu wo, o wade safara lewo yinu, neze hatuwa djo kandza zirengwa, harumwa makati yatru yadjao bwana Abdallah Abdou Hassan. Marahaba mendji, ngamwoniko mfano wa Shini. Naam. Ye raisi wa handani yaka urume Shini. Yako développer Shini. Wala kaya chef wa coopératif ya université. Bahi rangu maternelle wandru wandisona ze nkulio zahe. Bahi pvwesa ya swili seconde na terminale. Hakawona ye équipe adjo ruma yeniyo. Baha wambiyo kaya, usiku ndjo renga ye yezi ya Shini katsenda tatsita wala ye Shini. Uwo mna shioni. Naam. Yakala harumwa ye coopératif yetrendeya. Yo andzo wanazioni wa Komori warenge msomo. Yo ukaya pvanu mwana ko hindru mdru mrambu wa hotambayoni. Bahi, ye mna shioni wamba ukaya, eka tsundru ye yezi ya Shini, ye mwana mshini, kana ula wa Shini. Ye ulo pvondze, eka tsisa tsifanye passation kadjadja, kana ula wa pvondze andje Shini, ngarifufwawo ye nga ya Shini. Hata ike Shini, ngeribule mrwaro, ili ze ilimu zilo Shini, zifayo wa Shini, o wasomo pvondze, wabale ze ilimu zawo wadje. Sha, hakahoneso kaya, ye devoir yahe ya pvili, kapvana ukaya mdjufumo wo Shini udjo kana nkudi. Hena mdru ulo Shini, ngudjo tekeleza ye wadjibu yahe sawa na raiya mshini. Ko raiya mdjufu mo, hau raiya daba, utsudjo ndra ze wadjibu za haki za kibinadamu zahe za shini. Hatafsiri uka, o wadjufu mo wa shini, ngwadjo kana mshahara, ngwadjo do kana lapitali mahususu, wangaliwa. Ba hata yadjo hundra. Harumwa ze kampani akawambia, enyi wa shini mlo harumwa e mabara. Hena mndru na waswili pvo ntsi dju, be tsudjo waswili katsa tsirenge ze dhwamana kanodja shini. Enyi wandru mlo shini, eni wandzo arohe na roha pvaha, be katsa tsihundru, tsiniko aminifu no wa shini mndru kana uroha pvondze, ngaridjo baye shini. Hahundru hazitekeleza. Bahi wo udziro wa Parisi wendri. Ndo uka hawaha lapitali nkuu yadjo kasa wa na mdji. Hatowa, heni mdjufu mo we yaka pvahanu, na daba, na mndru mwendza nkudi, warengwa. Na pvala, pvaka ushinda pvwe pvira mwaha nge pvwe fa mdjufu mo mdzima. Naam. Bahi rangu wawondjiliya watapvala wandiso yezi, wano lekezi, wano vazandro, hena suku ngapvatsongo ufa 200 wadjufu mo. Hayi. Hashanga. Wende wapara mesperi Marekani, Farantsa na mula wadja. Amba pvanu tsirenge hadukane rume shini. Naam. Ngamdjo lekezo wadjufu mo wo ne malaba, wake warahafu, wadondra mshahara, wake na pvahanu mahususu wadjo do lala. Sha ngwatsongo ufa ha duzeni. Naam. Wahamba rudu waredjeze, waredjeze nkudi zahao no djufu mo wahao, haukaya wauwazwe ya mikrobu. Hena mndru yazwe ya mikrobu, wado mlisa dalao, apvo iyo diarrhée. Ati kwandza nambe. Pvanga sidjo wa shini. Pvanu, ye kolera ngiyo pvo ntsi dju pvanu rangu hale. Sha pvanu rifu mikrobu. Sha kolera si raka udjua kolera, kolera iyo yo utira, hata we utapala pvo ntsi hama kifafa, we suwa mndru, shonga ho dungu. Shenu kolera, yu zingarao, hubaki ntsu ndraru dahoni, ngo baliwa ndo lapitali yo kolera. Hata mndru ngudjibaliyo. Hata mndru ngudjibalo waye yo kolera. Iyo tsi kolera, kolera, yo rombuwani, ro hanywanyi, ro drani, ro druni. Hotsola watiyo, za marabiha, hema la hulo djoma. Apvo e matso matsozi. Ebe nge tsi kwandza nambe, pvanu Mkomori, Naam. kuna uri forcer riyele, uri vazendro, nasi rizwe yo pvanayi, rizwe yo lanayi. Yo ngandzo ridwanga lo watiti rangu maternité, rewapanga no walo harumwa ze likoli, rewapanga, hata watsidje warenge mikrobu rilo nizo. Henu ulo na mwana ya mkuvuro ndani, yatsikomeze mikrobu. Sha si rapva makole, ha? Sisi, ngasina kolera rangu hale pvo ntsi dju pvanu, ngasina diarrhée, ngasina mbelembe, ngasina nkaya, hena uwade muyi, sha karina urambuwa. Bo Jean-Claude. Naam. Heni pvanu harumwa mdji wa yezi, madjaya. Madjaya, yenda Volovolo, harumwa ezindo, ende waone. Madjaya, na nyongwe, na zinyanguli, na mabuhu. Volovolo pvo dju, ngapvo hatwari tsina usubuti nizambe pvanu ye madji yala, katsina namna, ngadzube harumwa e masaladi ne mahindrini ye dzuba pvala. Engele ntsi ndrwadji, dizeni na dizeni za wanadamu wadjofa mapvida ndru djana. Hakika. Sha, yo nde alama yo ka sisi, rizwe ya mikrobu, e midji yatru piya, badi mdji wa Nkanywa, ya Mbadjini. Wo ndo mdji mrahafu ulo pva Mkomori. Rilo na zaidi ya maha 40, djuma urahafu, hata nkadi. Waweka wamba hudzubu kolera, ila ntsi ani, ula mdji wala ndani. Yapvo iyo ajali, kamdji dja mdji wa Nkanywa Mbadjini, hwambwa ngapvo mbwade mbi, zirema wo wa Komori, hauka wasaya watsike wawade. Sha sontsi piya re midji yahatru re kapitali, kapvatsi yatsudjo ka mwade rizwe ya mikrobu. Apvo tsi kwandza nambe, kapvatsi kolera. Yo, ba wandru kwa Kapvatsi kolera, hima ndjangaje, naam. Utsidjangaje. Naam, abu le 20, abu le 10, ano, yako Hima ndjangaje, ba wena pasa, hono suku ila heze voti yamba mi nde na hamba wambe, utsirongowe. Naam. Ndaza ndjangaje. Nihwambiyo ka, ndjaba kapvatsi mbahuma, pvo ntsi dju pvanu. Ndjaba kapvatsi diarrhée, pvo ntsi dju pvanu. Sha ila kolera, yaka pvo ntsi dju pvanu rayenshi, rangu zama za ukolo, hata ridje rihundre kolera rilo na maha mbese 15 pvanu. Ha? Intsi nde kolera idongo vumbulwa. Mndru nanambiye mndru yaremwa kolera mdjini, wamwona pvo ntsi ye tsatsa. Mumono. Naam. Mmono kamera, baba ngapvo ze réseaux sociaux, tsi hale pvaka radio ba. Mwono mndru yeremwa pvontsi, wono makati yahe corona pvontsi. Pvondze. Naam. Kudja kona ndru we fumbama, na fufuma. Naam. Ye huno mndru yaremwa ni fufuma ndo, inu choléra business. Sawa raka na corona business. Inamna ya ukaya, ze rasulumali zahe ntsi, ze ntsi ziwarema embargo la misaada kahudja, ketsu hudja. Ewa. Yapvo ladhima watsahe hena namna yondra mali, wa créer, wadja wadjusiza ye choléra. Apvo mdjwesha commentaire, Mngu nadjaaliye yuzingare bo yamba kautsi, mi tsi ndo kamwara mwade wa Mnyezi Mngu. Pvanu ndjamba kapvatsi mbahuma hwenda, pvamba ha mbahuma ba waswili, yo tsi mwananya choléra, sha choléra yo microbe yo supia, hata mare. Emashuhuli katsufanyiha. Ngafanyihao. Wandru kwatsule mahomba maele. Ha? Naam. Ngono mndru atriyaga. Owindji, mi juzi tsika Mnungu madjilisini. Ndjaona aga, ndjaona madji yatrilwa pvahanu, rili, kapvatsi hata mndru mdzima ondra na leo, nesha mndru mu Mnungu, yari mne yo kekiri. Heni pvanu pvwalwa mashuhuli wa wandru djana waremwa ni wada choléra. Lapitali yo udjaza hata hukazwa mabandi. Bandi, wandru watsi ndjo kaula mala danger. Apvo tsi kwandza nambe, ndo ukaya handani inu choléra business. Ndjamba kapvatsu wade, ndjazamba. She choléra tsi ndiyo. E ya pvili, ye meli yalaha Dar es Salaam, yahadja pvanu, wandru wararu ndraru waili wamba ngwao nao, wapvulilwa wendzao, ezitungu zipvahulwa, neze ntsandzi, neze nkude, zuziwa mo zindoni, eze ntsu zile mndru wesho karemwa ni choléra oshindoni ndo. Kapvatsi. Ila meli yabale choléra. Ndo ukaya indri, ngona stratégie mbili. Ndo uka wesi wadjoko wa Komori wawarapviha, nge bidi riwareme couvre-feu, riwatre mo ndani. Yo paro sha ntsi ya djibali. Directeur de cabinet chargé de la défense, Belu Beluha. Yasubutu amba ukaya, wo wade hondra le 5 le 10, ngaridjo hupvunguza. Yo upvunguzo wade ndo wo tsi twabibu, ha? Naam. Na Mnyezi Mngu. Ba ngapvo ndrongoo pvoko impossible kuno subutu zirenge miadi. Hauka, pvawe maranya watsehe, weshiya ndrongoo za ujinga na ulaba wambwe namna ila, wareme masama. Ani, ngwadjo ushinda watowe ye choléra, le 5 hundra le 10. Ye passation, owadjeni wadjao, ngwadjo kalmeha, ha? Ye wandru wadjirenge, ile passation ifanyihe. Sha eka ye passation ise ifanyiha, ye choléra ngedjo ukana fidjo, ngaridjo urema embargo, ribaye, riziye mashuhuli, ne misihiri, ne ze djumwa. Ne mashuhuli. Uparo isha harumwa ntsi, communiqué dhwamana be namna iyo. Okay. Apvo bahe maranya zindjia hunu, ziforosha hunu, kapvatsu mndru ufanyo analyse. Ha mwiso, le suala la kweli ndri. Naam. Le suala la kweli Azali Assoumani. Hanikwa miadi ya mawaziri, ya maraisi wane, undra watsanu. Na mawaziri 16. Na mabalozi, wabidi wadje pvontsi dju pvanu harumwa e passation. Wala maraisi wa rejeté, wamba kwana hudja he hawe lo Komori, ne ze tabu lo Komori. Eza pvili, pvala mwamba nganyina choléra. Yapvo lazima wa communiqué, hauka kwatsu ndrela misaada he choléra, wamba pvange pvunguza urangu, naam, le 10, uhundra, ayi le 5 uhundra le 10, passation ifanyihe. Ili wadje wareme embargo, hapvo maraisi wala wamba kwana hudja. Yapvo ndo uka watre wade wa choléra, watriyo wandru malahoni, wawaziye ze mashuhuli, hauka eka udjo angalia mashuhuli yalo hunu pia, ngotsondra wa opposition. Tsika Mnungu djuza harumwa shuhuli. Wawo ndo wandru wa Front, wawo ndo wandru wa Juwa, wawo ndo wandru wa Comrade, wawo ndo wandru wa UPDC. Sontsi pia na mndru remwa Azali akodjundra Mnungu, kudjona hata dhwamana wa daula. Hau mndru wa mahakama. Harumwa e mashuhuli yayo. Za barindri, ngwarawo watsidjorwa horiho, watolwa midjini. Apvo ndo créer, un, choléra business, deux, choléra ya uhara. Warawe maraya wa Komori. Yo nde mana nredjeo ukaya, pvanu nyi maraya mhundru ye victoire, sha kamtsudjo rumia ye victoire yahanyu. Yapvo hautimizi le suala lilo, naam, ndo udhibitisho ukaya unu uhara na misaada itsahwawo, sha ngapvo wade, sawa ne zenyi wade, sha intsi nde choléra yaka hunu aswili. Inu choléra business. Sha ila choléra ya aswili, tsi nda inu. Amzambo ndro, ndjamba kapvatsu wade wa mbahuma, ndjazamba. Sha ila choléra ndo ngoreme Komori ne zentsi, Intsi nde kolera iliyo, halafu wandru shaba. Hena mdru ulo mziro, yahafa, owafati wanu wasuzwa de Comores, ngwatsongwenda wamwandze harumwa she hesabu shahe kolera. Ngamdjo unika mfano. Pvafu mdru mdjini, ntsu uvumbwa ho mdjini, harumwa e Bambao. Wamba hawafu hauwa nda kolera. Pvao wala wamba awo yare mwanu wa dera nguhale tso kolera. Wabaliya, omdjini hula warema embargo, kozepu wambamba, emadoktori wambamba, emaparla wadje wamdzihe ne maparla yala. O ze fami wareme nkondro waharaya. Emfu waharaya wamba yena mumbale mwendzanyu. She mfu wahatru, ngaridjo humdzihe kisharia. Wawana pvala hata waka wahara watowe ordre na mumtro dahoni. Wamtriyo dahoni, wambambuwa zenilo, wamhoso ye kisharia, wamtriya ho djanazani, wende wadzihi, emdru mo dahoni hono mdjini ho yaremwa kolera ndo. Wanga, wasiku. Kudjelewe hadisi. Naam. Na wenge yo kolera, wandru wako madzihoni ho piya, wadjo nyaze nguo. Wadjo rabisha ze nguo. Emdru mo mdjini hono dahoni ho yaswali kolera ndo. Kapvatsi. Yapvo apvaha mpaka mdru yapvire likoli nge yawambiyo ka in kolera business. Ritsitimizi, ani ritsiletse, sha mtsono nesoka, ndjaba kapvatsi wade, she kolera, razwe yapvo ntsi dju pvanu, intsi nde kolera iliyo, ngapvo wade sawa ne pvali pvoko yodjo zingara wanadamu. Sha irendwa shambo sha uhara, irendwa shambo sha business, irendwa uhadazi, nge hadawo wadjeni. Voilà. Oh, marahaba mendji omva husu wo, omva he corona business ikao huzidhukuru pvanu, apvasa ngamfikiri ukaya, ngudjo ka radhi riredjee mbapvi harumwa zila tarehi ikao ndo zapvira harumwa yentsi, omva wa mwaha 2018 ikao pvafanyishiha, riwono mharibati wa karumwa ntsi dju pvanu ukaya, wandru kwana udjo tsanganyiha, opposition kwana udjo tsanganyiha, wandru kwana udjo upvira, ani, opposition kwana udjo djita mkamba pvanu tsoka uyontsi. Riwono harumwa omdji wa ezi wa Moroni, bwana Abdallah Abdou Hassan, husubuti hutsengeleya, yapvo Badjanani, na hurongowa, nawe hutoreya kabisa ukaya, hutoreya ye waziri mzamani wa heze habari za ndani, be ngu apvasa nge opposition, bwana Mohamed Daoud alias Kiki, huduvirilia tsena, wadjau, omva husu wa Belu, ikaya wazirongowa wa ndrongo zindji, sha kabla haridjakaya rihusa le suala ha undro, nge bidi yo ritine wa Komori, wazishiye zile ndrongo ikao ndo wazamba juzi, wa Badjanani, nizo ikao est-ce que kapvadja shandji dira, hau pvashandji dira. Apvo ngamfikiri bo wa Komori, ngaridjo zidunga apvasa, makati ndanu wayo, harumwa iho régie pvadzima dja, ne mwanama Itibari ho malingoni iho. Tsamdzana mbe waziri wa ze habari za ndani ka, mi Abdallah ngami ho Badjanani. Tsisha mahadisi pvanu ya sharia sharwaridwa. Wakati nazamba, tsitrilwa prison. Rangu emile rwarwa pvontsi, apvo ko sharia shitsodjo rwaridwa. No mabasi wadjewiyo. Ebe nge kwezi, tsirumwa ne malaba wa Komori, no wadjufuma wa Komori, ne zirewe, no wafuma shishiyo, no wafuma tsu. Ridje rimrumeni, nyi wendza akili, wastaarabu, wendza hikima na imani, rimrumeni no wasoma walwe mbidila. Yapvo djo tafiti yapvo, fundi watru, fundi Shitingi yapvo. She shanu ye hapvanu nde makalima he waziri wahe difai yayamba ridja rilaani ya ukaya yala masuala mapvungufu yatsulolana na mustaarabu. Na nde masuala yoandza yaranyise masiwa yahatru, na ndo hweshelezi za nkovu zadja na hatwari harumwa entsi inu, na hweshelezi za Undzuwani na Umwali, yekedja daraja waziri wa difai yamba ko wananyasi wa Ndzuwani, eka nyina mapesa hau nyi matajiri, mdjwenda mwafe diso Ndzuwani. Kamdjadjo ratsi Ndzuwani mdje hunu. Iyo ndrongo ya hatwari kawakaka djambo hapvo, eyazamba ngenele djawabu. Sha randza reshelezi izo wananyasi wa Ndzuwani, no wa Mwali, o wandru wapange wawambe zila, ndo wapange wawambe mdimu. Ndo wapange wawampareni makuruweti, ndo wapange wawambani toworenge. Sho Wangazidja tsa wanu, wala nu wala Ngazidja. Sho Wangazidja wakweni ngo wanu. Ya pvili, e waziri wa ze habari za ndani, Hamba rela Tumuni, ngaridjo ndjila na Zibani. Tsina usubuti nukazi. Mtsidari murohore wontsi kwezi. Randza rimweshelezi zo kaya, yeka kadjanikaza mwaha, au anikaza mwaha yeye, au si sawa. Pvanu mshangazi hafu. Mshangazi wa hafu. Ye ulo pvanu apvaha msubuti. Kena ukiri Mustafa Said Shehi. Yawane na mamercenaires pvanu. Yawane na dictature pvanu. Ridje rikane mu watru wa dahani. Yakene aseki. Djumo tsotari shwaza watru wa rengo huru. Leo tsodja rambilwa ka warorwa pvontsi, watrilwa prison, halafu wende wapashe moto eka uko djapangiwa. Yawo si rabaki ngasi tayari de fidia, sha karina kubali ruma dictature. Tsamzana mbe wazi wazi habari za ndanuka, mi Abdallah, ngami ho Badjana. O, marahaba mendji, ikao ngamfikiri ukaya mwishiya zila makalima ikao Abdallah Abdou Hassan hayatekeleza juzi pvala Badjanani, minhu haonesa ukaya. Tsi juzi. Aritsombe juzi kwa iyo 2018, iyo juzi. Juzi, iyo juzi ntsu ndraru. Ah, iyo juzi, naam. Hazionesa pvala ukaya Belu hakahandza yatsambaze ye masiwa ya Komori. Belu hakahandza yaonese na uhu uzionesa juzi yo kaya ye pvanu e utsaha tsambaze masiwa mndru hindri. De yamba ndrongo hindri na ndrongo hindri zo Komori wazishiya pvanu. Djeli uko tsena huzionesa pvanu kaya e waziri waheze habari za ndani haonesa ukaya wandru welu ho Tumuni, karitsudjuwa Tumuni nda ipvi, kapvadjo ko kanko, de mana tsari sariro ha Tumuni, karitsudjuwa ye maudu do usha, karitsudjuwa Tumuni nda ipvi. Bwana Abdallah Abdou Hassan, ze makalima izo zikana tafsiri hindri no usiku wa djana idje hundra leo? Marahaba mendji, handani la 2018 pvo Badjanani. Naam. Ikao 2018 yo tsika prison. Ngwadja la tosha Djauhari, yende yakwa numele bundjilo ilo. Ikao e masampanga hentsi piya wakapvo. Sha ye public woneso ka ngwandzao Abdallah yarongolele bundjilo linu. Naam. Ndjadja kana djitayarisha wala ndja kwandza ndrongowe. Tsende ki Mkomori harumwa ye mbwana. Sha wakati wo pvaketiso, haukaya pvo le bundjilo lila rizingiziwa ni, ne hifadhwi hata wandru kwadja kaudisa. Sha hindri, tsikwandza nitowe ye kiburi yakana Belu, ne kiburi yakana Kiki. Naam. Hauka Kiki hapvaze radio, hafungu wandru, harohora wandru pvontsi, baya. Ngandzo mndru yamtore. Na pvo pvanu yabidi yatorewa, ndo hao. Ndja kwandza ndje Ntsudjini, ndje ntore Kiki, wandru wadja amba Abdallah Mhara, hatswendo hau ngutowa na zibwi. Naam. Na pvala le jeshi piya ngwapvo Badjanani. Tsamba boki, waziri wa ze habari za ndani. Mi Abdallah ngami pvo Badjanani. Latsika humrongoza. Tsuritsi mwamba nkado wa pvili. Tsamba waziri wa ze habari za ndani hutoreya. Hwambe timu ye hisa. Ngaridjo ndjila na Zibani. Na pvala reka mwezi wa mdezo rikwenda Tumu. Naam. Hangu tsiko mwambiyo kaya ngasi tayari ndjila ni Zibani sha karina urumwa ki dictature. Eka kudja nikaza mwaha tsukaza mimi sisa, ngo shangazo ndo harumwa entsi. Na ukirurenge wadani na Mustafa Said Shehi uwarohore, udje urenge Komori urende teyani. Rilaiya na si karina ubanda ya tsena, leo mhara hafu, eya laiya msubuti. Eki kafanya madzindri waziri. No rika pvo Badjanani. Za barindri, kapvatsi ndrongo raka uzira, wala ko mndru raka humra harumwa entsi yahatru. Tsirudi, tsambiya Belu, Belu ha. Tsimwambiyo kaya. Wewe waziri wahe difai, ha? Mudiri jimla wahe le daho la Beit Salam. Le kalima wamba ukaya, engo wa Ndzuwani wo matajiri wadjo faidise Ndzuwani kwadjadjo dja Ngazidja, iyo système ya kukutuzi. Tsikwandza nirapelo wa Mwali no wa Ngazidja, aino wa Ndzuwani. Wadongo mboka yo wa Ngazidja ngwa wadharau wao, tsikwandza nonese uka, o wa Ngazidja wa kweli ngwao pvo Mbadjanani. Sha ye groupe Kiki na Belu Belu ha, naam, wao wandru walalao Ngazidja, sha wao tsi wa Ngazidja, o wa Ngazidja tsasi, e makaimu yahe Ngazidja tsa wanu pvanu. Naam. Yapvo, tsikwandza nonese ukaya, she tiso shakano wandru wao, isho shike dziro raha na pvaha. Yapvo karidjaka uwara, yo hatafsiri ukaya, wanu leo warenga ze réseaux watsirinike leso, hauka wanu piya watrawa, wenda pvondze, wasa wandja mabwibwini, ko mdru akosubutu renga hata Facebook, tsi ulo pvondze na hunu. Leo riwapvambisa nkabwa, ena mdru ngunywezo andzao. Apvo pvatsa uroneso ukaya, sisi, kapvatsi raka humro wakati pvaka madjoto ya nvuu. Epvenge ila tafsiri ya uka, ye ntsi ndri here ngwete yani, kwa madhwamana siasa watrilwa ndani, rirenge ze média rifungwa, ribabuha, riwana, walawa mo ndani, le bundjiliyo laula pvo badjanani, wamba emdru yaritowa ho ndani, naam, no pvanu rasamiziwa, ngebidi wa Komori wamwone leo ba pvanu aka prison juzi ndapvo ya hadja. Naam. Hauka wende yatsonga rarenga ze micro zinu apvaha, ratolwa wo uhara, ndeze risque warenga. Yeno wananya. Rende pvo badjanani. Pvala ndo mbapvi hanu ye kibri ya kiki, yandiso pvuha. Ndapvo yatorewa pvo hawo badjanani. Hauka wandru waka pvo, waka tayari wawane ne mamilitaire, waka tayari wawane na pvala ze banderoli zandiso pvulwa ni mapolisi, pvadjuha wanazidjana wemi wapvwesha ze banderoli, ye magari yatrawa, heni yakodja pvukadja kosubutu bala mzinga, hauka rika tayari rife, lando wakati raharaya, ye référendum ne assises. Yapvo, eka ngapvo djo konika leso, naam, ngudjo mbese uwo mshini. Au Marekani. Naam. Sha tsi na unikwa leso ni Mkomori harumwa e mbwana yinu. Yapvo si tsi wandru wa matsaha, si karidjaka udjuliha ni heze réseaux zinu, si wana trengweni, si wana mbwana trengweni, hauka harumwa e marengwe piya rikahundriha, ndjadjwandza niletse, sha yo nde tarehi iliho huitra roneso ka, rikandza rirume usubuti, naam, riwonese kikuka, kuna umaruse ntsi inu, ba inu tsi ntsi yahaho. Sha le waradja Mtrume Nuhu, na Mtrume Ibrahima, na Saidina Ali, hadja ngunikiwa makoshi na karavati na makoti, adwazo kaya pvala uwo raka uwana naye ha udziro. He kibri ne madharau yakana yo ndaye, au yo alama yoka, e bango no natsura Kiki yakana intérieur pvo hawo, leo ndapvo ndjoka hura, Kiki, ulo vide leo, utsina tamba ndrongo, pvoko yepvwa mamilisi, mtsodjo panga mamilisi pvatsu ra mndru eziba, apvaha. Naam. Sha haka urumiya ze ntsida za daula, ne shetiso sha daula, ne mizinga daula, ne ze fedha za daula, ele wena zirumiye, ridje riwone karidjo kubali. Ngwelewa, ngono ratsu mradjana, naam, fatsu ze leo, na karidjamba nafasi, riwana naye juzi, riwana naye djana, ngariwano naye leo, ngaridjo wana naye maudu, hauka imongoni mwe maadui wahe ntsi inu. Ndjaparo mra ko yadjo amba leo yalo vide. Tsi ndapvo nadjo mra. Marahaba mendji bwana Abdallah Abdou Hassan, baanda pvasa safara leo yinu, ngarudjo amba pvize tarehi, zahe midji ikao ndo mwaizunguliya, harumwa e Ngazidja yinu. Pvo raka harumwa omdji wezi wa Moroni, makati yanu ngaridja harumwa omdji wezi wa Ntsudjini. Mengoni mwe midji wezi yahe Ngazidja yinu. Ikao mbiriliya mbapvi, hau hubiriliya mbapvi, wamba ukaya huonesa bwana ya wana zinyama karitsudjuwa ila tafsiri hindrini, sha leo wamfikiri ukaya Wakomori ngebidi wapariswe tafsiri iyo, sha kabla ridjakaya hurihuzisa, ngebidi Wakomori riwatiniye e makalima yayo, harumwa omdji wa Ntsudjini, wa mwaha 2018, hwendelea mwaha 2019. Yo makalima yayo, huka hadhwiru yatekeleza, pvamwedja ne opposition kamili, mana wamfikiri ukaya Mwinyi Baraka haka pvala, wamfikiri ukaya wontsi, wontsi. Ha ujimlifu wa député Ali Mhadji, hadjundru pvala wadja utsena, le safara leo yinu, ngamfikiro namnadje sha kabla hadjakaya rindjiya iho, na ratiniye Wakomori, zile archive ikao ndo raziparisa, harumwa le daho la Facebook FM, Wakomori wazishiye. Mashape ushitsodolo wanazi nyamatu. Mne nyama tsuwo wambwa simba. Bahi pvaka mne nyama mwendza nkili wambwa sungura. Henda harenge mri wa kabala mhi haupvamba toli, havurize kabaya, habaliya na ndjizi hahapvo dju. Simba hadja pvala ngushwe mavushe ya sungura. Sungura hamba ye hapva ludjerioni. Ngutsokaze mafuha rele. Hakaze mafuha rele. Pvahe sungura hamba ezi bwi zaho zikaza pvahanu. Kawe dotora wandru badimi. Hamba esa pvo ntsi djeriwani, hamba ye hahu ludjeriwani. Harenge mbandjizi pvala taheti pvontsi. Simba hombo. Boy. Ndrongo za sa pvahanu. Hambe kahamba nesa pvo ntsi kuna hula. Wallah hamdjo pvendji zinu piya. Hamba wallah napvi mtsina hula. Hamba pvwa rifanyo ndrongo tsizo. Ngamdjivurize ba mdjo shinda ndjivurize, na we kuna ushindo he pvanu. Eka huli, sha mdru adjina ngudjo renge ndjizi. Djerwa neka kweli kuna hula. Engo ntsawo mimi onde ndjizi, amba ngamtsawo ndjizi, sunguru asihi. Uko simba ngwandzo yale ndjizi adja mle. Hamba, ehe, tsami ndja hula, mi ndarenge udja. Hamba ngamdjo ntsidjo rengo udjo ntsanganya ne ndjizi. Kayiri nupvatse, nufunge, narenge ndjizi ndje ndo nosa, nge nupuliliye, udjo djipulilo ho mwisizoni, ndabeni hapvo dju, sha kutsundrule. Hamba, ale nifunge. Hambo tifi deferi bala ndro, hambe putswari wa. Hapve gongo sha mvura baba ni, ba! Zende zo ndani, Imamu Uthumani Azali. Marahaba mendji watukufu ikao mkauridunga makati ndanu wayo. Apvo mfikiri ukaya mwishiya tsena harumwa omdji mtukufu wa Ntsudjini, ebaina ho wanazinyama wane ndjizi, leo Abdallah Abdou Hassan nge pvanu, ngudjo djarinike efasiri ya pvalendi. Mana hadjuwa mwisizoni ukaya zinde zidjoka huna Colonel Ousmane Azali. Yezinu za leo, yenga djoka udja maudu, yezinu hazionodje. Bwana Abdallah Abdou Hassan, etafsiri yahe wanazinyama wala eka pvo djune yake ndjizi, ile eka udja namnadje, Bwana Abdallah Abdou Hassan. Marahaba mendji, pvala ihadisi kedjandise namna ila. Naam. Ye hadisi Shabuhani, vice-président, amba ukaya ari opposition si ngapva. Na ze ngapva pvaha ngazindjao mo malahoni. Naam. Dola Shabuhani. Naam. Hatafsiri ukaya opposition wa Komori, naam, si ngapva. Ewa. Hena mdru yadunga le bundjilo ilo. Wala opposition wakora hodjibu. Mi nde naka humdjibu. Hauka mi nde naka animateur harumwa le bundjilo ilo la Ntsudjini. Kapvatsi ndjema ndjema opposition watsuka. Pia zaidi ya zihwi na zihwi na zihwi. Emdru wodjibu Shabuhani ndo pvo kwadangwa wahare watsidjondjo prison. Naam. Na pvale mana ya animateur. Naam. Mdru anime bundjilo la siasa, wola nde uniko ye urongowa, ye direction ya urongowa. Bahi tsika udjibu Shabuhani. Tsamba ukaya, ngawe na haki wambe si ngapva. Sha hale, harumwa ye ekoli ya Mwali ya université, pvwadoka miri. Ye miri iyo, pvwadokaya wana senji. Na kapvatsi ndru shandzao inkudu hama senji. Bahi rangu ye miri iyo, yipvulwa harumwa université ya Mwali, ze senji izo zidja hunu Ngazidja, apvaha wedo zitsaha ngozipariso pvwa shamiri na makopo ya mvinyo, e senji na kopo la mvinyo ndahu. Ewa. Aye pejeni dja hunu bo mze le bundjilo hisa. Ngwatsaho Abdallah. Wadwazo kapvala Shabuhani nde yatrende yadamba si ngapva, pvangu tsamba senji. Ha? Djaparo sha senji, yadosinga na kopo la mvinyo. Hena mdru wandzo senji, nende pvala Ngazingomende yakentsi, harumwa sizweri, ngodjo zelela zila wapvwa shemiri na makopo ya mvinyo. Tsimnika le djawabu. Ngetsi kahudja. Ndjeni wonese umfano wa Azali, na opposition. Apvo eka obligé niwanike référence ya ukaya, naam, Azali nu simba. Sha pvanu simba, ye ushindwa ni mne nyama mtiti. Uka kapvatsi ndru shendza ankili, raha na sungura. Hauka wandru wendesao yezi ya Azali zi nsimba, zi ndovu, zi ntigri, ani zi nzinyama zihuu. Sho wandru wendesiwao maopoza yanu masungurwa. Hatafsiri ukaya, naam, wanu wandru wendza ankili, uka wanu wandru waruma yentsi inu, wantsi wandru waruma daula inu par hasard, yapvo ngwatsongo shangazwa hakiyo ni mvu. Ye simba, kapvatsi mwanadamu shindo simba. Lade pvanu akaonesa ukaya, mongoni mwa usiku pvaka ntsi, pvaka mdji, omrani hula, pvwadoka simba edolo wanadamu. Apvo emaharibi yehidja, wandru ndja mo ndani. Pvahe sungurwa, pvaka mri pvala, halole ambe ifo ye simba inu nishinde leo, hende harenge garando. Hapvamba. Hapvamba wo mri ula, hakaza mlingo hahe ya pvala ndjizi, hapvala na fil de fer, hapvala, havuru wo mlingo. Emaharibi yadja, ye simba idzubu, wandru wako mdjini hula pia watrawa. Simba nde ulo pvala. Ayi, sungurwa. Simba pvo yadja pvala katsona hata mndru, nguishwe mavusha mwanadamu. Nguisho ne ndjizi, hadoka uharumwa wo mri, hatsondra ula sungurwa, ngeno mri djwa ndjizi. Sungurwa mwambiyo kaye hapvanu idjeri wone. Ko kana ushinda? Naam. Pvahe simba mwambiyo ka, esi ho djeriwone. Pvahamba wende wamba wena nvu, heya pvanu djeriwone. Simba kaza ye mafupva la harele. Harele. Eyo ankila uyo tsi ankili. Yo ankili. E simba ye mtiti, we tsi mtiti. Ngapvo endru shendza nvu dunia na masimba. Amba yeheya, akauha kaze mafurwa harele. Mba djindwa hutsindzi ho mori. Pvanu utsi hambilwa kari we dotore ya ndru hunu sha. Mimi mtiti shumu. Pvala ndjatimize hadisi. Naam. Sha simba mwambiyo ka mi mtiti shumu. Sha ye zungo zaho ne djirima yaho, we bwedze, we kuna nvu, ngo bazizo wadjo kiri. We mdru tsodjo fa pidzima na mbenye, we mdru wa kiyo. Simba ngono haya, fane mwinyi. Ze ndrovu zilo hunu ngamtso zinyinya nyinya ne ze tigri, wanadamu wendza nvu hunu ntsura tamba mdru, ye mne nyaka ya wola. Wola simba ndo kauha, hono mridjo. Nara mwasungurwa hamdzo bisi za mbari. Hatafsiru ka Azali, nu simba, pvanu simba sungurwa, na rume stratégie rimbatse. Ba pvanu mwendza nvu ye hulwaya ni mdru fenya. Pvabakishe stratégie ne mari yeni yo wana naye. Sungurwa hadzubisa wola mna tronye. Pvo yadzubisa wola mna tronye simba hombo. Ash, ndrongo za saba hanu, apvo wakati la ngudjiledjezo. Apvo ndo kaya nwe ye ndjizi, ya mfware sungurwa, ya rudi ya mle. Hamba sungurwa kaya, nipve ndjizi. Pvahe sungurwa mwambiyo kaya, ambe ndri. Hamba ye ambe nesi hakuna hunla. Hamba wallahi ne wesi hakuna hunla. Tsina hula, hamba, na pvala simba ihandza ndjizi. Swiri, hamba, ayi sungurwa djivuriza. Naam. Simba hamba, ayi. Nanufanya, hamba, ayi, ngwandzo nrule, na pvala bale fil de fer. Hamba ngwandzo nrule. Nibale ne ndjizi udjo le ndjizi unle. Ha, tsidja ngonlo sha kuno renge ndjizi. Hau ngo bulu yo nupvatse, narenge ndjizi nihwereye, unwe nge nufunguwe ndramioni hepvo dju. Simba, ha, ngodjo djindru dada. Ngendza nvu bahi. Naam. Dictature, yani, ngodjo dictature ya simba. Naam. No ujabari, no ufaume, hamilikisho msiru ula, no mdji ula. Sha katswelewe stratégie ya sungurwa. Hamba hende harenge ndjizi. Na mwa sungurwa umbu pvale ta haheya. Hende harenge omridjo. Kadjarenga hamba. Ye karadhunu pvoti. Hamba ye funga. Hamrembe fil de fer ndro. Hamba putswa ro. Katsushinda. Hapvuwa igongo sha mvura baba la mdru ahutsindzi ho muri. Dje pvanu tsorengo mdji hatru nu ne ntsi inu wirende zo wandzao. Naam. Ze mali zahatru. Ngwandzo nle urudule ne ze mali zahangu. Ati kwandza none so kaya, pvanu, sina kila na Azali. Azali harenge mapesa daula. Azali harenge ye mashirika yarende yahe ne fami. Azali harenge misafara ngwendo. Harenge hamilikishe ntsi inu pia. Ngu wanadamu ehifa, hata wandru prison, hata za wandru enda pvondze. Heni yamba tsidja uwani ye ntsi hairende ya, ukwenu simba. Ehe, sungurwa afanya, e akashumutita naye. Hamreme hata omwazi unu kupvala, ika obligé, yambe tsidja toba. Tsidja toba bo sungurwa, ngamulapvio tsino dja ho mdjini hunu tsena, tsina ufanye zo nandzao na ne ndjizi zaho ntswitsa. Tsoni fungwa nivuke pvanu. Hamba ngolo amin, hamba mlo amin. Owandru wa mdji pia wala warumwa entsi ila. Owadjeni weshiya ukaya esimba izingarwa. Watsindzi biye, wadja wahundru sungura pvo yashinde fulwa mbe ilalo pvontsi. Esele comité international no wadjeni waka pvala, wakwamba uka, apvo ngandzo kubali, utsiminye miadi, wanu ndo wenyi entsi, wanu nde mamaskini, wanu sha wanu ndo wenyi entsi, ndo watiti. Apvo ngandzo kubali bo wenyi entsi tsa wala, kwala wale ya pia wadja no wadjeni. Naam. Sungu simba hasinye, hakubali, rangu ndo wakati ila kadja dzuba mdjini. Nde kotsi lare mwana opposition Mnyezi Mngu waye. Yo hatafsiri ukaya, ritsire simba, bawe ingulwe sha hatru, na kanodjo le sha hatru, yarudi yarile, yapvo ngandzo stratégie ya humbatsa, yake kale sha hatru, yendzahe, ridje rile sha hatru, tranquille. Ila ndo mfano wahusu le suala lila. Ndjadjwandza nihe djumwa apvo sha ndo nike mara ya Komori leso. Marahaba mendji, bwana Ima Abdallah. Ntimize leso iyo. Naam. Niwanike djumwa mahadisi raya tapvani wambiyo ka, na wake radhi, na wake radhi, ba pvanu diplôme, tsi wambiyo kaya, iyo tsi mwananya hikima. Pvanu pvaka mndru pvanu ambwa sungurwa wonde mne nyama mtiti sha mwendza nkili. Ne mashisho ya hama parabole. Hena mndru towo mfano, etso towo mfano wa sungurwa. E wa pvili, harumwa e duniya hususwan Komori, hata mo likola ndo adoni kwa ze ndzinyo izo, kapvatsi mndru mwendza miracle, hama e Bunaswiya. Ze hadisi ze Bunaswiya, zotoshe Bunatsahu, zotsorenga rirumiye, ye simba inu ripvoti. Inu ankili inu mndru kendere nge Shini, mkartsulinda djeni, wadji waripvatsise, ndasi wasi wasi. Ngamuniko ya raru nge utiye. Naam. Ndenge udjo triche suala. Nihwambiyo kaya, pvanga wanadamu wendza ankili, ngapvo mndru mbaba, yandriha yalola mndrumshe. E mndrumshe wola ye handze mndrumme hahe. Aye handze mndrumme hata, e suku ila arongoze mndrumme naye, mndrumme arenge valizi hendzahe, sha kadjamnika twalaka ndraru. E mndrumshe ahondo, hende kezwa mngangi. Ndo kaya, henda wambo bofu, pvanu mndrumme wangu ye unandza, ye unistehi, nami tsina ulolwe eke mndrumme wangu hafu au handrantsi. Hamba bon, eza ndise ndamba tsimrongoza ha udjewiri, nami ndjazoweya mrongoza ha udjewiri, pvahe kadjazoweya rongoza ha udjewiri. Hendza. Pvahamba kodo, ndo suala dziro, ngandzo vuziwa simba. Wani mshola simba, amba oui, oui. Ngandzo ufanye stratégie hata, ngandzo uvuziwa simba. Eka kweli hudja no vuziwa simba, apvo we handze mndrumme haho nangu udjo redjeyi. Na uhamba kuna ulolwe eka hafu au haurantsi, apvo wende uone. Na pvala pvado ka simba, yado dja ho mdjini, yedja ye marusa wandru. E mdzadze ola aloleya, embe ndru simba andza wendri. Ngwelewe hadisi? Naam. Ambe mbendru simba yandzao, mkatrasini ya ihandza mbendru wa sukari. Naam. Mbendru za sukari. Ani hamaza lapva mbendru yandzao mpesa, mpesa, mpesa. Naam. Ba ye simba yado ka pvanu, yo handza zindru za sukari. Mdzadze wola haliye amane mwanamshe wola, hamba eka, hena ndjofanya no mndrumme wangu aredjeyi ngamdjo zifanya. Mdzadze wola nda arenge toli. Hapvamba wo mri habaliya ye zindru haheya harenge na unuzi, na ilowo hapvala. Ye simba ila idja. Idja pvala irema rongo hoka uhondro mwanamshe wola, katsudjoheya. Wola mdzadze. Wola mdzadze arenge mkatre, havuriza no unuzi ye simba ili. Ayi. Mdzadze arudi harenge, hena nyama, washidzwe ziza, shotsoka mwinyisho. Na shikena nvu hata, esha zwe za pvaha ndeka. Heni wakati waliza pvaha mba hindru yetso uzoweya. Haruda mnika. Haruda mnika. E suku ila hendzahe. E simba zoweya, wola mdzadze aruda hazi lalere simba idja. Wola mnika, hamnika, wola mdzadze, hakaze mna ulingo, hasitadjera ya mwando, hasi ya pvili. Ila simba nge tsongora le firo rudi nyamiza, wola mdzadze hasihi tadjera ya raru, harumwa mlingo, hasihi yane, hailisiwaye. Haikoma, koma, koma pvala, haikarese, hapvao vuzi, hainiko mkatrasina wa kamili. Ila simba eze ye mdzadze. Wola baliya wo vuzi, enda tsenge lola mwalimu. Hamba tsidja no vuzi, hamba ye ufanya. Hamba tsifanya mikatrasiniya, tsifanya zindru, hata tsisiso mlingo, hata yinizweya. Hamba eba ngono we mndru wazweya simba. Washinda we drague, waifwari hata yatsuhula, hata we pvovuzi, wende djoko shinda warume mndrumme, e stratégie wairumiya. Wapva wo vuzi wa simba, yo nde stratégie wabidi udomine mndrumme. Yo atafsiri ukaya, Azali, woyi mndru wahumpva uvuzi, akoye handza mapesa, sawa na sibabu yandzo mkatrasiniya. E wandza kila hentsi inu, hawo wanashe hembwa na yinu kapvatsu shindwa drague Azali. Azali hahana ndrongo ndraru okoye uzandza. Edjo dja pvanu amba zo ndrabo nami ntsumdeya na djambe zo ndrabo. Azali handza mapesa. Azali handza msafara. Azali handza mdrumshe. Karitsu shindwa muwa pvondze. Eno siku katsupashiya. Ye pvondze tsi ndo hufanyiwawo assurance za mizinga. Mndru ahulo bunduki. Kahutsi wana wa Komori. Kapvatsi wana ina usiku wadjawo makiesi. Hasibabu ndrongo wo wanona ndru iho. Kapvatsi warwaro mapvinda. Ye haulwa pvondze. Ha? Azali ye handza mapesa. E mapesa pvakatsutilwa sumu. Ha? Mndru ye yakomeya haudhuriha. Karidjona maraisi wakokoma mapesa wakaudhuriha. Hakika. Azali handza mdrumshe kapvana susu dja Azali. Ewa. Kapvatsi susu harumwa entsi inu yazidi Azali harumwa handza mdrumshe. Ehe. Eka pvatsu twaliwa mna susu pvontsi iho, harumwa ze loteli, eka ridjawona Taki Abdulkarim yanukuzwa baua. Na pvo Taki kadjaka susu, sha hapiyeje wanukuzwa Fuleri, Turki, Ehe, ye suswa mazali, pvoko hata ye dore mabampinga harumwa ze twarabu nzo bali. Kapvatsu shindo ndra susu la mdirage yapvo la mlisa sumu la muwa hafa. Ha? Hena mndru mwendza mapesa, yetsofa harumwa mngala. Hena mndru mwendza misafara, yetsofa harumwa avion, au hafa pvondze. Naam. Hena mndru susu, yetsopvulwa mwanamshe susu, hamwangamiza harumwa bari. Ehe, sha ngwandzo wa Abdallah wa mshinda walanda hao. Watela ngena ndraru. Wangena ze swifa zo ndraru zo kandru wa mwelimine, e masula hentsi parihana. Sha ri ngwandzo Abdallah ya mshinda kiwe na walanda. Abdallah tsi susu, Abdallah ntsina sumu, ntsina mzinga wo mtsambaza na mviyo. Abdallah zahe nde bombe atomique yo hamba, hauka ezo nde za mwanantsi. Hata ridjo hundra ze matériel, ntsina ze moyens zo renga susu, sha mdjo ka Azali, ngudjo fa zina dju, au yafe mapesa dju, au yafe mviyo dju. E wandru kwatsu shindo twali yata wandru wa, dje mdzadze yakoredjeze mdrumme, dje sungurwa pvo ya kwandza apvo hwendjizi. Ok. O, marahaba mendji, omva husu wole suala ilo, mana mfikiri ko lisoli nanu wandro, omva husu wole bundjilio la kala pvira harumwa mdji mtukufu, o wa Ntsudjini, apvo mfikiri ukaya, karina uka nabidi, eka pvira dja pvanu hamada pvanu, karidja shamba pvema prisonnier, eka ngwadjihundrao, hau waka udjihundre makati yayo, harumwa ze prison za Komori. O, minu harumwa mdji mtukufu wa Mbeni, hupvirilia, ndrongoo zindji, hweshelea wala ma prisonnier, mdru dja Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mdru dja Docteur Salami, nano wasaya mbali na mbali ikao wapviriliwa yapvo. Sha kabla djakaya, uri uzione sababu kaya, e pvanu djandadje leo dje, haukaya, ngapvo wamba ukaya, na pvasa kutsi ndawo, kutsu weshelea, kutsi djau, sha nge bidi yo ritriye tarehi, ngeri djedje rihuzise, le suala he makalima ikao, huyatekeleza, djuzi harumwa mdji mtukufu wa Mbeni. Ngapvo le tafakuru ladji. Ukaya, mdru dja Mohamed Ali Swalihi Mababu. Ya rumene leo, maha 37. Inge kweli, Watsoka mwana mwana tsiru mara, ya kazi wa luto ndzima, ni bwana Athumani dzitso ndzima. Ya mkaza tsuka ndzima, ingezi ni waza hundai, za kaurendo mrano nduwo, ndo mtandani, ya mte idani, ya mte ya furiera, na mrume kadonje idani. Tsi za daho, tsi za ntsi, tsi za kabila, tsi za bavu, tsi za mdji, halafu wanu wadaze, wandotseha, no djifahari, wanu wadaze ukaya, pvale yafungwa tsi Mamadu, ila nde sharafa, shahe daula Komori. Si karitsuwadiliya mwanadamu, ngariwadiliya wo sheo, riwadiliye ne sitara, yahe daula Komori. Ridje yapvo, ridje mwane, raisi mzamani ya rume daula Mohamed Sambi, yatawakala harumwa ntsi yinu, Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao hamsaidiya ye tunda ndzima, yakaza Mamadu, yasubuti kweli, yende yarenge kwa madola, riservi ndzima hawanuzu, yamtela furiera, yatsende lapitali, yatsipasho roho wandze, yatsende wanu watsumone, woda, tsi raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ila nde sharafa shahe daula Komori, nde shatilwa silisi, sha wala tsi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Warenge, Saleh Asman, mwana wasoma mustaarabu, warenge ndendi bwana no wananya, owasema mwa Ndzuwani, wawarenge, wawatiye la furiera, urude kuraha, sha faida za mpara za politiki, riketsi pvanu, ridwambo karizo mwandzao. Yarawe yapvo, yadjarenge gouverneur Ngazidja, yavotelwa ha sharia, yehantsiwa, noyo Ngazidja, ne sharafa sha Ngazidja, ne makamu raisi, Mngazidja, yavotelwa, ne shaka shahe Ngazidja. Wawabamba zamana kuza mpaya, wawakozi zamana, wawabamba za taba hamba watundamo mtsumbidji, watumike ya boredore na makozi, no wafaro midjini, no watila mafulera. Karina mkubali, si mashababi wa leo, au kangara ndzo sharafa, sha daula ya waki wontsi kubali. Kata kubali. Ngasi tayari yenda mya hatitile, she sharafa shahe daula, ngashidjo redjeya rumetsi. Ngapvo le tafakuru la O, marahaba mendji, bwana Abdallah Abdou Hassan. Hau yakaya hupvirilia mbapvi, omva husu wo ze sharia mbali na mbali, wandru ikao ndo wakapvo prison makati yayo, kayo ndo mwaha 2019, hwendelea mwaha 2020, hupvirilia ukaya kamna ukubali, mndru dja Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mndru dja Mamadu warengwa tula prison, wahantsiwa yapvo bure, pvatsina ukaya wahukumlwa, ze ndrongoo zo pia mzipvirilia djana. Ye djana dje, leo dje, bwana Abdallah Abdou Hassan? Marahaba mendji, handani wala shababi mkombozi. Naam. Ikao o suku iyo ze ndzia, rangu Mitsamihuli, Jete, hudja hula Mbadjini mula, ze ndzia zibalwa pia. Tsika uredjei Ntsudjini pvanu, tsipasha ambulance. Ewa. Ila 2021, udja 2020, 2019, ayi, 2019 udja 2020. Wakati wapvo tsika prison. Naam. 2019, holawa yapvo, ndapvo Azali yarenga yeyezi, yapvambazwa wandru wao pia wafunga, sha ndja kubali uka tsitrilwa prison na pvatse mihono. Emndru wapvaha, wandru wamba ukaya, ah, mtsidunge Facebook FM, mtsido ishilia. E media yaka pvanu, yaka uwana ne dictature wapve kiburi mba. Mndru na nabiye mba. Leo pvwalo media zandzo zinikwa mitrume. Facebook FM. Kapvatsi, yo ngaritoreyao. No wakati iyo, tsipvirila Bada Samlini, tsipvirila emidji yanyu hula Hamamvu. Naam. Renda hata Bada Samlini. Haukaya, Muhamadi Mwanani paramba, amuradi hunu Jete, udja washili hunu pia. Ze ndzia zibalwa ni magendarme, ari wambilwa uka ngodjo hunu. Ramba naripvirile ha Mitsamihuli, rirudi riparwa ni wananyasi, wakwendo Bundjilioni, warambiwa ukaya, pvanu ndzia za fasi, djau fasi ula parino la mrandjo wa Mitsamihuli. Zirengwa pia ni magendarme. Ye shofera amba naripvirile ha Bada Samlini basi we Tsandra. Rikodja ripvirile Bada Samlini, riende Dimadju ya Mahame, ripvirile ha Batu, rindjiye Mbeni. Na pvale magendarme wapva kisivili wakaya Mbeni. Na mi tsitora pvo masiu tsamba mdjo ndjiya Mbeni. Eni she tswa shidjo ulala ridjo ndja Mbeni she ntsi yatru kayina urengwa mateka. Owana mfule hidi wa Nyawezi bwi wanu wakanda leo. Nda wanu wana mfule hidi waliza we rwa, urwa, urwa, urwa. Wakanda pvi leo. Naam. Haukaya, hena riski ngandzo wirenge uka utowa daula harumwa kiburi, ndeka ngorumiyo subuti. Pvanu, inu karitsatso lala rahafa, hobuwa inafasi inu. Nkaritsatso bwa rahafa, ye mabundjiliyo yanu. Karitsatso lala rahafa, ze réseaux zinu. Inu karitsatso djuha rare mapandalao, rapvaha ratratsha kwa uso, rapva makoti, ha? Radja pvanu radolize bo, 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 dje mashampu malibru. Inu riwana, mndru rana beleo. Emndru wanilo Sambi ndo, urengo riski. Mndru wanilo Archimède ndo, mndru wanilo Mamadou ndo, hena mndru ngurwatsi djo fungwa. Wasaya, kwatsuandza wawaniliye, Sambi tsi djo lawa wala warwa. Ena Archimède, wawarenga ze plasi zahao. Sha pvo tsibidi, Abdallah! Wananya ntsendje, Abdallah fungwa Archimède! Tsimfungu. Usuku ndjo ka humfungua wo tsi ndo wadjo nambiya. Tsimfungu, ngamdjo mfunguwa. Eni mndru namfunga pvo natulile ba mdjo mfunguwa. O watsu wafunga, ngwao ndapvi leo. Sha ni zindrongo tsi ndeka mndru hakantsi ndrobwe na ntsunuha. Mndru narenge riski. Mndru neme djapvo rahima. Apvari daza. Abdallah ulwa na Azali, Abdallah ulwa na Azali. Dzuba uwane. Dzuba uwane, sha kuna urwara le dingo la Abdallah. E mabundjilo rayafanya la piya. Ye kandida wa mona harumwa bundjilo dzima ndopvi pvale tso Mwinyi Baraka. Nabiye ndo. No, kapvatsi. Kapvatsi. Wala wandru wala wo winguni, warumwa ni Mnyezi Mungu, wabalwa ni Djibrilu, wadja wawasilimishe warenge daula. Halafu si wana wa mshe mdogo na mdohoma, riwanikezi. Emndru tsi ndami kwano urwara le dingo langu wondrezi. Apvo fanya ndo leo pvo watriya ze tarehi zilo kasi ndera watowe mabwibwi mdzadze mwandze rumbi shababi mkombozi. Wanu piya maopoza wanu wandja la fourrière, hata tsi ndo wadeya. Na ba mwandzo mundre yezi harumwa plateau, ya yezi, renga ya yezi. Ha? Pvanu système ya mavura, ya siasa, système ya mavura bange, tsi ndo wala huwa. Hata waono haya. Rende Shomoni. Naam. Rindjiya Shuwani. Mizinga, ye majeshi ndo wadwa nweziri. Izo riski. Naam. Yapvo, leo, tsi ndapvo mndru wadjo urinika leso. Au ka leo riyelewa. Pvanu eni ya umwa kadombila harumwa djo madzima, wapvendze. Azali anifungu kado mfukare. Yapvo mndru mwendza ankili ye uloleya. Kapvatsi janvier, natsundja prison. Baada janvier yinu. Za habari ndri, hena mdru tsi daba, ye uloleya ukaya. Pvanu za habari ndrini, nlo mi na wandru watsongo fungwa, watso fungwa, Abdallah ntsongo fungwa mi no Bedi hena lera. Ebe ndizo nambao. Eba ngapvo djinga pvo hari pvanu. Eba tsikeri mdru ye changer langage ya wana. Itsonde shampuma libre dja vomezi la soma. Ngwelewa hadisi. Mdru dji réveiller wo wengwe hoka pvanu ankili, na likoli, na hikma. Izo ndrongoo mbili tafauti. Pvanu bahati, na hikma, na ankili yo kusomeswa ho likoli. Yo kusomeswa likoli. Iyo Mnyezi Mngu waye nde uniko mdru. Nena mdru yadjuo kenu ngama, ya samfiyani ya hafa, pvalo fu kafiri. Naam. Eka hwendo dzubu pvala udjiuwa wewe ufu kafiri. Ngandzo ho hufeke ngo wanwe djihadi, uke suruka ngo ganye, au kuna uganye, sha ngapvo wandru wanilwa we djihadi wa reconnaisseyo. Ngwelewe hadisi? Naam. Enu kaumu ilo na ndru zihwi milioni za wanadamu, hau milioni ndzima ya wanadamu. Watsongolewa wandru 15 wa siasa, na wandru sita wa société civile, wakombowe ntsi yarengwa ni siba na ndovu, zilo ne ze wadjibu pia za wana. Eba mdru ka réveiller ya ndjamba ankili uka, e système ya wana tsi nda inu. Ye kufuru ya silipo na undjama rahoni, tsi nda pvaha, nge bidiyo baba nu ngamina mwana ulo 20 ans, ngamina mwana ulo 14 ans, nge bidiyo riwanike msomo. Na riwane namna ya wana, na stratégie ya wana, pvukwa ridjo shinda riwane na mdru oyi, itsozidwa na kufuru, na undja fami, na malaho. Hauka rizifanya rinasiha, yapvo zidwa na kufuru, zidjo kazuswa Azali. Yapvo rangu zidwa na kufuru kazidja Musa, hena mdru tsi mongoli. Utsine tswanya ntsendje, ye urumiye ya sungurwa hawono endziya ya upvira ukatsi ndeyi. Na rione stratégie ya wana, raha ne vovo ya vomezi, ya hesha mpuma libre. Na rione stratégie ndrwadji, iyo nde stratégie si wasaya, riaminiyo kaya, kufuru ndruvu, kazusu mndri. Ngandzo fatiha sha na pvake ne djibwe. Pvanu ngandzao namna hoke mdru woye sahau. Ibakisha hosindiha, yapvo rima kufuru ndruvu bahi. Eni zidjo pangiwa ritsoha pvanu rambe. Heni mdru wambwa nandzo afanye ndrongoo ritsoha, pvanu fikiri uka karitsudjuwa zindji no ridaza. Na hale rika udénoncer, riwono ke ndziya tsi nda ila. Nenu tsuyele uke ndziya tsi nda ila, karina humdunga, karitsi fikira ndzima, nge bidiyo ri changer stratégie ya wana itso nda ila. Wala ze équipe zakane mbwana inu na wakubali uka weshuwe, watrende ze équipe wowo wahime wazishangiriye. Haukaya, hena nkipu, yahenda yashindwa quart de finale, yashindwa ze huitième de finale, washindwa demi-finale, washindwa ye finale, pvadja championnat, wandru kwatrende ze majoueurs wala, wandru changer wandru wadji. Na pvanu kipu itso hata worema ze penalty. Naam. Wotsora dakika mbili bahi wende wareme penalty watriya. Na pvala wala wahara, harumwa ze dakika 95, wara ze nvu, hata wara sawa kwa sawa, wo kwareme ze penalty, wotsoka départ pvala likantsi, iri dju pvala, wende mdjisa mrema penalty, emi nara ze nvu hata nara sawa kwa sawa. Epvengele wa mtsodjoni kama trumenu huwa djareme penalty, ha? Mimi nara sawa kwa sawa, ngamina ze nvu zoreme penalty, ntsorema coup franc, tsivuriza tushi tsipwa teti, ngamtsoshindwa pvanu natsu imiswa barrage, de goli waye sha mtsoshindwa, mdjorema la tsa untri. Yentso wana na barrage, na ma défensif, na ma libéro, na ma latéral, na milieu tournant, na milieu de terrain. Ndjawara, sha mtsoshindwa ni goli mdzima. Ngole uhadisi. Naam. Epvenge, iyo nde tafsiri ya Mbeni. Ya Mbeni, baada nalawa prison, tsamba ketsu bidi ripvatse mihoni. Tsidja tsundru hara, hauka eka tsifungwa, ye ntsi inu yotsoremwa nkondro. Tsifungulwa, e mabundjilo nondjo midjini yandisa. Za barindri, waka wale we hanywa. Halafu ngapvo watso amini uka ye hanywa hangu ile ka bombe atomique. Pvanu ye yavoti mndru, tsi nde yatrina mndru bulletin, yavoti mndru nde yafanyila mndru siasa, amwindjilizi za wanadamu. Pvanu edjo uka uwazali yo kartushi ndzima. She kartushi ya hanywa inu milioni za wanadamu riwadjuzao, ya uka pvanu ngasina simba pvanu, yirwari yawo, ye miyanu, ne mipaka, ne mirere, Ebe nge naritimizi le suala namna iyo, kanga wena la mwiso unike, ba wo mpango sa utsoha. Bwana Abdallah Abdou Hassan, kabla djaka rikaza kifu, pvanu, sha tsikandza unipve seconde, mse suala dzima, ikao ngilo mashuhuri harumwa entsi yahatru, itsongo harara zindji, itindji harumwa entsi, na ndo mva usuo, e passation, ikao ngedjo hendelea, e tarehi 23, ikao wadjamba waripuza na ntsu 28 pvanu. Wakomori ngwambao kaya kazina henda djeheli uko Wakomori, ngwambao kaya walone siasa, ngwambao kaya ngazidjo henda. Sha ri wono nyumeni pvanu, Yusuf Mohamed Bwana, haoneso kaya e aliusa na lariye. Wakomori wadjuzisao, Wakomori ngwadjishangazao, ibe fasiri ya pvala hindri, ibe fasiri ukaya ya lusa lariye, ibe pvanu ngwadjoka hwenda, ibe ngwabulawe makandida wala wadjidemerde, ibe pvale fasiri ya pvala hindri. Bwana Abdallah Abdou Hassan le wari uparisa. Ye udjo pvile upande waho, umva husu le 26 mai, ikao ngamwishiyao ye couvre-feu, mwishiyao ndrongoo zindji, ikao tsaho zitulwa harumwa entsi, ngodjo libirila namnadje, bwana Abdallah Abdou Hassan? Marahaba mendji. Naam. Anda na mwandzo nuhuzise suala. We watsuliusa ngodjo laria? Sha. Una ularia. Bwana, sha yo bwana ndzima, yo bwana ndzima. Yo tsi bwana ndzima, wa mdjelezo. Naam. Pvanu si mdji mdzima. Ho mdjini hanyu wadzima no uhona mdji mbili. Uparo sha mdru mdzima akona mdji ayili. Kekiri. Uyo mdru tso kona mdji mdzima. Ngapvo midji wahana zama ziraru na zama zili. Ewe wo mdjini hanyu eka ngapvo zama zili, huhe zama zo zili. Utsohe dzima. Naam. Ewe tsi mo mdjini hula. Pvanga wandru watafautisha wa mana mri. Pvanu wedjua mna mri. Ntsu mdru. Mna mri yo hale lo sina mulangu wo pvoko lo usonywa. Lifanywa na mihono na mna hitswa pvoko yo ukana mba wandraru. Yo nde heli randzo ritsabusiwa. Isufa Mmadi Bwana, naam, woyi lideri wa siasa, woyi mdru ulo na wandru, woyi mdru ya harumwa parti, hambe yaliusa na lariye. Pvanu rika janibu pvanu riwana rangu 2019, si wasaya rangu 2016, si wasa maha ishirini na mingapvi, djumwa tso wana, ne zezi zapvira pvanu. Isufu Mohamed Bwana, no wandru riwanao, sontsi pia, pvanu si madhehabi Imamu Shafiu, sha ngapvo madhehabi mendji. E madhehabi ya mfikiri pvala, ba ndjasoma, bese pvale madhehabu yo matsanu. Hau mane madhehabi rumeao pvanu ntsi dju. She madhehabi madzima rakubaliana, madhehabi Imamu Shafiu. She madhehabu yaha mendji. Djapvo yakaya, ye ma imamu waka pvanu, ha? Waha wendji, she ni mdru aha ne madhehabi wahe, ne imamu wahahe. Pvanu ye swala yo ndzima, she mihirabu. Ha? Yo tsi sawa. Pvanu wenda Mbeni ngodjo enda wonde wapvoso hunu, hwende Mbadjini wapvoso Mbwani, Ntsudjini supvoso enda hazi Pvandani Mitsamihuli. Ye Mbwankuu wapvoso nda. Ye mana ritso pvoso hudzimendri. Ne swala yo ndzima. Ha? Ye zindru nda zilawizo. Pvanu Mnyezi Mungu hariumbu, sha kadjafanisa, ena mdru azalwa nele bumba lahe, ne twabiya yahe, no mwendo wahe. Izo kweli mbwana yo ndzima, sha le bwanyiso la mbwana, kalitsi sawa pvaha, hauka rikana mdji mdzima, na italu idjima, ridja ritarifikiana, heni wandru, wafanya italu shahao, sha wo mdji watru wo mdzima. Ngapvo ezo djo ritsanganya, nde mendeleo ya mdji. Eka wo mwenje ngwandzo trilwa hunu mdjini, eka pare ngwandzo trilwa hunu mdjini, yeka zikombe, ngwelewe hadisi, yeka tere, ngaridjo utsanyiha sontsi rifanye. Relewane hadisi. She eka ngarandzo rifanye maesha na mbwana zahatru, zahe mne talwe wahatru, iyo kedja husu wo mdji, wo mdji wo hele wo kanga pvo shama fulani, wadjirengo kangwa fanywa bibliothèque. Iyo kedja husu wo mdji, husu e shama shila, she mfaida iyo ya hunu mdjini. Ye ngodjo kwenda warwe shama sha hwende wandji harumwa e shama wafanywa bibliothèque. No kutsi, ngodjo ndo suku lidjo kahundwa. Sha kunu enda harumwa e biro hawo. Hoka kutsi. Pvanu si wandru lo Ntsudjini pia si ngome. Si atomique. Sha ngapvo wandru wadere, wandru walo hunu pia wo skutu, wo atomu. Sha ngapvo wadere, karitsina fursa nde ra gérer équipe, ba ngapvo wandru wanikwe équipe, neka ishindi sudjiriwa, si wadunga ripasho mabenini rende riwono, iyo sawa ne mbwana inu. Ye mbwana inu rika 2019, wandru wandja midjini, esha ridjusa, nde haki ya Ndzuwani, yo nde ya handa. Nde haki ya Ndzuwani, e tournante yaho pvo Azali ya iranganya. Ridjusiwa ha makandida wapvo ha voti. Ridjusiwa ha wanadamu waulwa wahafa na sharia sha rwari. Sho nde shadjusa harumwa e mbwana, watunge ha CNT, Union d'opposition, wadja Comrade, wadja Front, Pvadja mdzadze Mwandze Rumbi, pvadja Shababi Mkombozi, pvadja Appel. Izo nde zatsanganye bwana. Riwana hata rizunguswa midjini hunu rambo ka karina hwenda harumwa vote, ka Azali kadjarinike masharuti yanu. Wasa wongo wambe masharuti ndanu. Ramba ngaridjo honana harumwa ziraru. Eziraru izo eka mbala masharuti benge mane, ngaridjo endo mbwanani, kwadjarideli hata sharuti dzima. Mimi Abdallah Gérard, ngamumrande hommage, Maître Gérard. Auka Gérard o suku yaka juge yako démissionner, ye baruwa, mi nde naka hwifikiri mi naye la Baraka FM, nimwambiyo ka démissionner ba mdru Mtsudjini, ye kadju opposer wa mamtrwana. Gérard hamba dja utsamba, itsu trendeshere, utsiwone ziumengo mine ulipvwao, neze indemnités, wone sharafa shaho Ntsudjini no wauza. Gérard handzi he baruwa la Baraka, hapvehe démission yaho juge. Wola ka juge, hadjenda harumwa ye concours, wola taka mdru ye ka juge yetsu enda d'office, harumwa ye wavuka. Bahi, ze ndrongoo yakona ho CENI, haka unipara ye nambia, endja kauzamba Facebook, namba namdémissionner ye djumwa, mtsende makandida, ba ye CENI, kwana uredjei dingoni, walo wandru walwe CENI wo mapopoti, sha zi hazi ngazifanywa wo intérieur, kutsueshelea. Si, si. Zile yado namba Gérard. Makandida wamba ngarendao, hewe, kamrudi, kamdémissionner, mwarengo wandru wawo ye djumwa yo be kampani radzu bo pareni. Warumilwa ustaarabu wa Masandzeni wa Mazamoni na Nyadombwe, ha? Na zitswa za nkero, wamba ngwaundro huru. Aya wende, zirengwa. Mi ndjaparo sha mdru yadjiferesha ba hashindwa. Lo handa. Ndjaparo wona mdru yenda mbwanani yashindwa, yo sawa na nkiputsiyo, ya Ntsudjini pvanu, mi hwitowa mfano, yadwambwa ngome. Riko bidi rire match ndzima, match de barrage, rende deuxième division, 14e division, rende Shamle. Ye arbitre hahulwa, ye juge de touche hahulwa, ye homologue hahulwa, ye raisi wahe ligue hahulwa. Rende rire mwa trois. Ewa. Rende hata entraîneur akaurambiyo kalala, ba ritsoka hama zovro, karidja kodjo nyama. Ye match hisa re mwa trois ya, ena pvo rulo wandru pia. Karitsatso shinda hata udjitra judo. Apvo wakati wo tsika ailier, tsika ailier. Ntsoka mashovro sontsi pia. Rika urasina bese pvala kibwangwa wo Dynamo ya Shamle. Rishindwa, ye raisi wahe ngome hambe bisu kenda zaho. Rikwenda he mindru hata ntsaweno wasa wende he mindru hata hahaya. Raisi hamba ritowe mapesa hatru rulo wandru pia hata homologue. Kamtsushindo lala, nsawa ne makandida. Pvaha nkipu zindji pvo kweka washindwa utswamba, unuza, derire mwa trois, shari rindro. Wakudweshiya. Si, si. Ayi, si wandru rakora na bombo ndjema. Eba bombo ndjema wanu wandru indri pvoko, iyo première division, we première division. Ngawe na ruhusa udjo ambe rishindwa shari rindro, urinayi. Uka rilatsa mali, ririmvu, rilatsa wakati, na wakoza. Ha? Bahi sawa ne makandida, ngaridjiferesheyao. Hauka Azali katsatswenda pia. Wandru wawono kahedi. Yapvo rifanye, pvo nakantso dukani hangu, nawona mdru yadjarwa madjuni, yarwa ze sardini, yarenga ne kofro, yanuwa ze tadjera za madjuni yani, ntsoshindo msingara. Sha, ngamdjiferesho pvo yanifetisha. Paro sha mdru ya fete ba, hafetishiwa. Naam. Ha? Iyo, tsi alama ya uoni wa ankili. Iyo wandru ulila, haukaya aheya zapvira zinu zishelwa, sha kwadja reconnaisse, wamba wala wananyasi, wo ndo wona ndro. Sha ngwa udjumwa zidwa na udeya. Pvatsu redjibu, ngwatsongori la huwa. Yapvo, heni mdru mwendza ankili, heni mdru yenda harumwa shuhuli, yatsulahwa ye paswa shano ye ulipva. Ye shuhuli pvwalahwa dîner, wadjitra wenda wavale koti wahadja. Ewe hindri, bahi wena mbuwa we uheleya, insawa ne fro, ne zikayo watswenda harumwa ze voti. Inu shuhuli ya tarishwani wandru na wadjuo kaya, hatodwesha harumwa ze kampani. Si ridjo ka ngwendo ya hide, sha ngaridjo wana. Mi katsidjo ka mdru ngunivundzo nyumba, tsidjo endjeza ze kufuli. Tsidjo lala ndjadjo roha nirenge na gardien. Na pvanu pvwalombwa ya peu tsidjo ye hantsi. Sha ndjadjo djiferesha be nyumba yangu ivundziwa. Ngamshukuru ba tsono e mwidzi yanihibia. Sha ndjashindo mshitaki, ndjashindo mzingara. Na pvale mwidzo la waye, hahibi 2019. Karidja, kwadja shindwa mzingara. Yo nde mana uke ya umwa djo madzima kado mbili wapvendze. Apvo tsi kwandza nambe. Ngami Yusufu Muhammad bwana ukaya aliusa na lari ye ududu homo na dudu. Yo tsi mwananyo karila wa hombwanani, wala karitsutsimbiza. Sha pvanu inu nkodo ya makandida. Tsi bahi tsi ndo ka makandida warambiyo kaya, ye nkodo ya 2019 ndra pvaha, ye nkodo yanyu ise ba mweshuwe. Yapvo namribuliye sisi neze janibu zinu rashangire makandida, rende rawane. Rikatsi ngariwangaliyawo, sha karidja rantsi ye nkodo. Hauka pvatsu ngaritwaliyawo, ezo fanya, djapvo ratwala ratsushinda, ngarombo Mngu rishinde, eza uwedzu ba ngasi yapvo. Tsi kwandza nambe. Wamba passation, hena kandida. Tsi kwandza nihuzise. Mwinyi Baraka ngudjo fanya passation Ntsudjini. Naam. Wo kandida yashinda. Burahani Hamidu ngufanyo Singani, hashindi. Salimu ngufanyo Fumbuni, hashindi. Naam. Kiki ngufanyo Hobasha, hashindi. Naam. Abdou Soefo 0% ngufanyo Ntsini mwa Shongo, hashindi. Azali ndo pvale, wandru wawo piya washindi. Ehe. Ye mimi natswenda harumwa voti ngamina fursa yo fanya passation au ntsina fursa? Ngo yotsungo yondzao. Pvo kudja ndjibu. Ngamina fursa yo fanya passation au ntsina? Ndjaba ndo henda. Ngamina fursa yo fanya passation na mi ndjenda harumwa voti? Akutsina. Voilà, ndja votewa, ndje mila ya votewa, ndja kubali uka zo voti, yapvo ela passation, ntsina droit ya hundjila wandru 26 mai, nifanye passation. Tsenda harumwa voti. Apvo ngamlindo Mwinyi Baraka, yanlahe Ntsudjini, nende harumwa passation yahahe. Sha tsina utrende ya passation, haukaya ndja votewa. Ye kailo ndo atsaulaho, djo nanda ye. Ye, amdjo tsungwe yo nandzao. Ewa. Iyo ntsodjo enda nde ya Azali ne yahe magouverneur. Sha wanu makandida wenlaha, ngamdjo ona ye idjo mkinke nende ya Mwinyi. Ha? Nende ndrwadji. Ngono? Nde ya Burhani. Nende ya Burhani uko ndo hahe mdrumshe hangu, mdjomba hahe mdrumshe hangu, nende Singani. Yapvo, ngandza wandru watsi déplacer débat. Wandru wadongo bo ke inu nkodo ndzima, inu nkodo ndzima, sha ye mbwana tsi ndzima. Ye mbwana isa itafishiana, apvo pvandru homba dua, ye mbwana eke ndzima, rikena uoni mdzima, rikena faliki ndzima. Sha rangu rungalana, ngapvo wahenda, ngapvo watsuhenda, iyo tsi ndzima. Hauka we ukana mbe ndru hwambo pvo hwa mi ndjapvo hwamba hindru, tsipvo hwantsi, sha ndjapvo hwa voti. Wala wapvo hwa voti harumwa masanduku, hoka wo ndo wahenda, apvo ndo wabidi wawaniliye, sho wapvo hwa pvatsu riwambise, sha tsi nende nambwesheleye raha yedja djuha. Apvo ngapvo wandru pvoko, ngwadjuwa wezo warenda, ngwandzo wa mélange. Apvo tsi kwandza nambe, owadeyawo na wa continuer, uka ngodjo ukaya sirizwe ya nyantsu ya zidwa. Hauka siri pviri uu. Si karidora wana commentaire na batani. Si hwa swime. Uka si tsi mashazawa si karidoka na double langage. Apvo rafaliki rifaliki. Sisi bwana hatru. Ngari amini uka shidjo towa Azali tsi voti. Ngari amini uka ledji laho wa Komori, wo ndo wenyi utowa Azali. Hena wakati makandida wanu, wadjo dzubo pareni, ngasi ndawo 100%. Heni wakati wadjo enda watsahe shila wapvohwa, ngaridjo enda rale mbele ya wapvoha riwaredjezesho. Sha si tsi nde ridjo utrende, nde rafanye passation, hauka karidjenda harumwa voti. Kapvatsi mndru yatsuenda harumwa voti udjo fanya passation, naye kadjenda kandida. Kena ukiri wenda makandida wandje mondani walale, wadwe négocier dialogue, pvatsu si ratsuhenda, rende rafanya mabundjilo rudwama ngarifanyo passation ngariwano na Azali 26 mai, si karitsi wa 26 mai, 26 mai nde wandzo wafanye passation, wa Azali ne makandida, wo ndo waenda harumwa voti ni mndru amba hundru, mi ndjo ndra hindru. Wala ndjenda harumwa voti ndje mila ya hundru. Yo nde mana uke yali usa na lari, ngamkazo ya pvili. Naam. Mndru atsife hodjo nga mbe wo mdji wa Shahudu. Ewa. Hauka pvanu pvaha midji ya zitali woko utsindza ze mbe. Wende warenge wandru wala mazingara mbe. Bahe ni fulwa mbe ya peu ye urwa hitswa. Bahe mazingara mbe huisa sanyale komiyo. Baho wandru wala wehenda lapitali wo kwadjuka watsindzwa mbo mdjini hula talevushe. Ani ula ndo mdji wa Shahudu, wo mdji wendza hudu. Ngapvo mdji pvoko eka ze mbe zizingarwe matswambe nde wazingara wakoza, owababa wala wo utolwa nyama mahususu, wapishiya wala mazingara mbe. Bahe makandida wanu, undo mdji wa Shahudu. Ayi, wandru wapvo harumwa voti, watsahwe ya wapvo hawa négocier. Washtaki kwadjo enda mahakama ngwandzo dialogue, ngwafwariya wola ya wapvoha. Hau mdru muhu wa wamboho, wa warenge jeshi lende limzingara na mapejeni. Naam. Hau watolwa ni maraiya. Apvo tsi kwandza nambe ntimizi. Wandru narentsi ze fuliti ne makomeleana, ne matsatsaliana. Uka pvanu hale, rikana ntsabuho pvanu ya dwamba makomeleana na kapkalamera. Sura saladi na matsatsaliana na foliti. Na piu la guerre commencée. Izo pia. Sha nganiwambiyo pvanu, kalima la Shingazidja. Ntsindza mwazo, ntsindza mwazi. Na litswe litswe dja kodwa mwazi. Watswa ndo wadjidambe na mwendo manga bwa toto, wandru wahurengwa ni masera. Sera le ndo mahule djwa litso mdjanga. Yo ya handani, ya ukeni mwendza ankili, ya titre mwazi, watsino kala wabanguzi. Watsino kahono pasima. Iyo ya handani. Ya pvili. Ndo uka ndo narentsi ze miracle ba mkapvadja zalwa ndo abaru mwe ntsi inu. Ndo ukaya, wo ngwambo ukaya, mtsirindjiye ba ngarisina stratégie riwanao. Bo Abdou, chaîne libre. Lande simu na ndo para, bo Jean-Claude. Naam. Amtsaho nihwambiyo ko wandru wanu, wafanya mahadisi, wona directeur de cabinet chargé de la défense, shila ikao sha kwenda harumwa ze vote. Belwe nda wadungu mbiyo juzi. Hamba ngarifanywe passation ngeri kentsi harumwa mahadisi. Ya utsi madharau. Wala ya uwoha, ya utore yao, ya hamba ngudjo huwa. Ngwendo wehentsi commission wende wanogosiye namna mdjo ufanya mahadisi kabla ya hele 26 mai, ili pvabuhe mashawiri, beno hamba na mdjuhe mwendzanyu, ba karti mahadisi, tsi mpaka passation ifanyishiha. Ngeri djaribu we dialogue, sha kabla rahe passation idjafanyiha kapvatsi mahadisi, epva ngwandzo zo wowo wambao nizo wafanya urido zamba pvanu. Karina uzamba, zindji zambwa apvo harumwa mahadisi yayo ranikiwazo, ni wowo wawo wawo. Yapvo, narike maongwana rambe maranya hatru eza kweli. Riwane za kweli, ritsifanya made maranya wadjubo pareni, ramba si karidja waruma, na pvale maranya wadjuha hawo, haukaya nde ntsi tsona mwenje tsona madji, wandru wapvo ho ungwana, wavoti, wamba karidja waruma. Ritsiredjeyi pvala, ha mwiso. Naam. Ndjalaha émission yinu sha pvala mze bazamba vérité conciliation. Eka karidjamba ye za kweli, ramana za kweli, karino djo suluhu za kweli. Entsi yinu tsi zamba mziredjeyi. Raha wedja rwa rashetswa sha mbabaho na mdzadzaho wakakusubutuka uha washirenga, entsi yinu kena uwona. Ngamredjeyi. Ba ngapvo wakomori warwarwao mapvinda. Ndjamba ndrwa wane. Au ka média kedwamba ndrwa wane. Wale na mdru uliyo na réseau ye kadwamba na mbale zigongo, na mdzube mtre mdro. Non, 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 non. Yo nde yadjiri Rwanda. We uremwa zifungo za dahari, uremwa peine de mort. Ngapvo wandru bukwata wo uwo hwe passeport, waka kwaka no ranya. Hauka wende wasababisha ndrwa wana. Sha mi ngamwambo ukaya rirenge uhuru, kapvadja vundzi hata kulwabu. Uhuru wa kidepare. Halafu e système ya France-Afrique ne makabema, maha 48 ondo walo ne système yahe Komori. Yapvo kapvatsi mwana wa maha 25 he ya 40, udjo paro rume daula yinu. Ebe nge tsandza niwambiyo ka, entsi yinu ladhima rimane za kweli, ridjo suluhu za kweli. Pvo kapvaki risuluhu randru we djamana, ntsuwona namna ya dialogue, ya mahadisi wona Azali, na pvo hariteshe udzitsoni, kado zati mfukare. Ha wandru wafu, hapvahiza wandru wata wa pvondze, owasa ngwao prison, owasaya watolwa muhazini, owasa ngwao mashwa mashwa midjini, tsi mwenje, tsi ndzia, tsi msomo, tsi unono, tsi ankiba, halafu hari rende nda harumwa dialogue rende ra hadisi sina ndo. Dictateur kapvana dialogue, weshitowao dictateur, ndrongoo mbili. E ya raru, yo démocratie, voti. Risa ritsoha ze ndzia za voti na dialogue. Ngandzao ye peuple idjikomewe maruhe, ngandzao cartouche la bombe yaremwa mzinga. Yo mdru kadoka mhara, ndjamba ndru wareme, iyo nde namna mdru ekotowa dictature. E yane, wandru wamane za kweli, wandru wasuluhu za kweli. Sha kapvadja ha suluhu pvatsina ndru wamana. Ladhima rimane ridjodjo suluhu. Yapvo tsikwandza nambe, inu wishiyao. Wenga we mnedjana. Naam. Imanlekele nihwambiye baba ngapvo wandru, hata wandja likoli, waundra bac plus 22, watsodjuwe tafsiri ya transition. Nganiwambiyo pvanu ndja kantsiba. Sha pvanu wo ustaarabu, nu mdru urenga na mdru yasome, ne expérience zo waenshi. Naam. Kunodja unsomese expérience yantsi, yeka mi tsi mwanantsi. Eka we tsi mwanantsi, kuno paro elewe zilo harumwa yentsi. Ba hamuhambiyo. Pvahe ya stratégie ya transition mbili. Pvaha transition ya Union des Nationales, iyo transition ya udzima, yapvo mbapvi hanu, ikao, pvadjiri miharibati na tabu, ngarendo rakentsi, rifanye ze sharia, rilekeze, hawo iraisi ya ulwa ya hafa, halafu ngapvo pvanu pvwa dharura, rende rakentsi. Ngapvo transition yahe peuple. Ndo ukaya ye peuple yidjuha, we armée yidjuha, ngapvo bwanyiso la transition, ngebidi yezi riyanyise. Halafu inu ya Azali, inu ye makandida watsahao, inu yo hambwa transition ya kidépart. Ye transition inu, inu ya kifarantsa. Uwo nde ze réseaux France-Afrique. Inu ya kikabema, na inu Ali Swalihi hevumbuwa. Hauka Ali Swalihi hamba ukaya, o wakati mwanantsi adjo kodjikombowa, ngedjo andisa pvo mhandadju we Tsandra mdjini hata mhandadju wa Mtsudje. Emana pvwendri, ndo uka wafuna zirewe, hauka mwanantsi ngondo yakombowe yentsi yahe. E transition yo uka pvo d'office. E ya pvili Ali Swalihi hamba ukaya, we mwana maskini, na we mwana wa abudu na mdohoma, eka départ na mkabema ngwawanao, ngandzo kentsi mlima dju, udwanga la départ na mkabema, baye la kile, yahe le gari la sirikali we lizingara, libale wendza ho walitegara djo mdjini hanyu lifunihe par là, bo mwanantsi, baye mali we irenga yahaho, yo keredjeye daula. Bahi ye nkodo inu, yahe makandida na Azali, ne transition iho yabiliwao, inu transition ya départ na mkabema. Intsi transition ya peuple. Inu transition ya mfanya siasa. Ya ukaye mndru yaruma maha 48 ndaye waye waye, wo ndo wenda warumwe mabadiliho. Nda wala raka wana nao, rambe système ngiyo mbi, wo ndo wadjo kondra faida yahe transition, yahe dialogue. Hauka transition ya dialogue, iyo ya mafanya siasa, iyo tsi yahe peuple. Iyo tsi yahe peuple. Iyo ya mafanya siasa, eka pvafu raisi pvanu, pvado djiri transition, iyo tsi yahe peuple. Iyo ya mafanya siasa na parti za siasa, sha ezo tsi zahe mwanantsi mnashioni, ne cadre yasoma udjo korenge ntsi inu. Yapvo iwo ya Abdou Soefo na wanu, ngwendo wanogosiye wafanye tartibu pvake amani, pvake maslaha, pvake transition ya kidépart na mkabema. Naam. Ili wandjiye wake mawaziri, wakubaliane, Azali yayendese. Ntimizi unsami, e transition ya pvili, nda iyo. Iyo nde mfeda yangu mi nawe, ndeke peuple idzubu. Ye peuple wawo wadzubu. Hau pvabuha wandru pvanu, wafanya mapinduzi, warenge yeyezi, wamuwa, wamwibi pvondze, hau pvadjiri muharibati, iyo ndo wakati wandru wadjofanya table ronde yahe peuple. Rangu e société civile, rangu e mafanya siasa, rangu ze appel zinu ne ze mouvement. Wawo iyo nde transition ya mradi, ne iyo nde yabidi ifanyihe, nde transition hama nde ya Senegali, wawane hata pvake voti za sharia, wawane hata watowe raisi, iyo nde transition ya kweli. Marahaba mendji, Jean-Claude. Naam. Eka itsoka yatsipveza, mana ndjala haho rongowa pvanu, hakika, na pvo zisanga zitimo ze lera mbili yapvunguza, ngamtsaho samaha, na woneso kamera ya Wakomori, na mlamuhe, mndru atsilinde ntsi inu imwaniye na djaniye waye, ba wo mndro wadzuba ye Bambao ne Hambu, owalo hasara nde maraiya, sha tsi nde madhwamana sirikali. Tsi ndo waruma, tsi ndo warumao. Wadjuha leo wende wakahangalia. Wadjuha leo wende wangalia, pvwe maraiya washipvamba. Ngwadjorwa misaada ya miliari, watowe na mdji yapvo, watowe mna milioni 10, hau 5 millions, yayo mendji, wawanike, wahulewana magodoro en place, na pvala wanikwa miliari. Yapvo we raiya kakudja rambuwa le dauzo, kapvanu Mnyezi Mngu ngurilauzo. Wakati sha pvo kali wabanga pvasao dzaha la madji. Nguna ripvenesha baba ene mndru etsu endjeza zahe. Naam. Ye météo na ntsi suala la météo lila Mnyezi Mngu. Ye mvua inu. Hauka eka météo wadjoka waridjuza. Sha watsi mezi djidi nge météo ewono. Ye woke wono se dzubao. Yana mndru wakati ungu. Yeni wakati mndru ngu wono karitsina haja ya météo. Ebe nge, ngamparwe maraiya. Ntsu wapara ya ukawa wane, be yo mndru kadwambilwa. Wala mndru kadorenga média yamba ukaya na mtremro, na mwareme zigongo, yo kaikiri. Haukaya apvo ngawe dhwamana nezi djo udjiri. We hwa encourager maraiya wambe ntsi inu ngedjo ukombolwa ninyi. Kena ukombolwa, kapvanu dja mdjeni tsondanyi. Izo nde za mndru ulo na média. Sha mndru amede kado amba ye na mwane. Wandru wahukana baraka na mtremro. Iyo nde zadjiri Rwanda. Na apvo zadjiri Rwanda, tsi ndo warumao, tsi ndo warumao, ko yazombeleya. Naam. Dizaine za wanadamu. Ngazidjo hudja, rimane za kweli, ridjo suluhu za kweli, sha ezo mndru kazihabili. Zo hudja, huzishangira moni, hudjibiwe zidjo djiri zidjiri. Sha we kurenge micro wazamba, badi mndru ulo na tête vide. Hauka pvatsi mndru yadjombela pvadje djiri baya ho mdjini hawo. Lo hudja rilizingara. Na kalina udjo ulitawa, hauka le baye lo la wanadamu. Sha we kulihabili. Marahaba mendji. Oh, marahaba mendji, watukufu ikao mkauridunga harumwa le daho la Facebook FM. Marahaba mendji, watukufu ikao mkao malahoni hanyu mkauridunga, mkausubira mridunge. Hama mle ikao mkaurishiliya pvanu, reka uhadisi na sina mtukufu bwana Abdallah Abdou Hassan. Ikao ndrongoo zindji zika baoni pvanu rizihadisi. Minhu ripvirilia mbapvi, le suala la ubedile hiyo mshangama, udjana hodjiwa le daho la Chaîne Libre de Comores, na ye hadjibu, engu Abdallah Abdou Hassan, haonesa ndro kaya Abdallah, ubedile hiyo mshangama, hadjibu, ne madjawabu ikao hayadjibu, hamferesheya, hauka haonesa ukaya kweli ye mwana yalelwa, ye mwana yatimu mastehi, ye mwana yatimu ze adabu za mwana na mbaba ikao waenshi pvadzima, waenshi harumwa ndrongoo zindji. Ripvirilie mbapvi omva uhusuo ze mvua ndziro ikao ngaziremao yentsi, nane omva uhusuo ze aéroport, nane ze poro mbali na mbali ikao ngazidjihundrao hunu masiwani, ya uka ze mvua ndziro ikao ngaziremao hunu makati yanu, zinu kazidjonehwa ne météo sha zinu wakoziona djana, hundra leo, dje luko wadje tsena, ripvirilie omva uhusuo ze aéroport, ya ukaya katsi nyangu, ambe se wa Komori, hau ye daula ngwandzao ike pvatrihe damu harumwa ye ziwandza za ndege za twaifa, ngembe se ndo pvanu wadjoka udja wadjuhe, walekeze ze ntsi za aéroport zahatru. Dje liko ripvirilia omva uhusuo ze poro neso kaya, ze poro mahususu ya Mwali na rtsoidi waza, sha ya Ndzuwani, ne ya Ngazidja, izo Allahu aalam sawa neso kaya, zirengwa ni Comores Terminal, ni Moroni Terminal, hata mpaka ndapvasa, wa renouveler ila contrat, sha lakini, baada contrat renouvelewa, sha ze zindru iladhimu zadjiri, na hata mpaka ndapvasa, warenge zila zindru zahao, ikao pvasa ngizo zahao, na ziladhimu wazadjiri harumwa daula ya Komori, sha faida za kinafsi zandja maboshoni yapvo, zo nde zakausababisha ye poro leo, nane la duwani ilio hali, bale leo kaya hale, Abdallah Abdou Hassan hawazile sapvanu kaya hale, ahe majahazi, la duwani ka rahisi, sha lakini leo radja risahilishiwao, ndapvo la duwani ikao ipandra. Ripvirilie mbapvi omva uhusuo e kolera, haoneso kaya, hali ndo pvadoka wade wa kolera, sa uka ushumpia na uka nda, mndru aka utapala ha udziro, safara leo, ila kolera, ngiyo kolera business, apvo yakaya faida zindji ngaziparisihani hao omva uhusuo ye sirikali. Mada zindji zionesiha omva uhusuo za ndrongoo izo. Ripvirilie mbapvi za tarehi yokaya Abdallah Abdou Hassan waka harumwa mdji wa Moroni, Baba Djanani, haonesa ndrongoo zindji. Djeke liko waka harumwa mdji mtukufu wa Ntsudjini. Dje liko waridi wadjau, omwaha 2019, ndo mwaha 2020, waka harumwa mdji mtukufu wa Mbeni, ze tarehi izo pia rizipvirila pvanu. Ha mwiso ripvirilie omva uhusuo ye passation, ikao ngedjo kendelea harumwa ntsu 28 pvanu, wa Komori, wake madhubuti, wake mazahidi, ne zinu ka ngazapvirao, e makati ya mwiso yanu, oneso kaya, ndapvala pva Yusufu Mohamed Bwana, e yalihusa na lariye. Yaani, e zidjoka udjiri, hawe zidjiriyo, izo zibakisha, ne rai ya Mkomori, waye wayeshe, karina ulinda, hau kana ulinda, pvabuhe rai ya washitogo, yadje Komori, yadje awaniliye ye haki yahe mwana Mkomori, sha iyo, ye haki yahe mwana Mkomori, nde udjoka hayi yaniliya. Mpango kao kaendesiwa ni mwandzani wanyu Jean-Claude Hakim, Ahmad Ali Hamadi, ntsini mwe mitambo ya kitekniki, yazingarwa nde mwanama Itibari. Apvo ze djamaa zilio manga, nane zilio Ngazidja, ze djamaa pia salamu, ahsantum wa ila lika, marahaba mendji.